yawmuiq. Yawqjawr navluf, Miqyaer yawqjawr navluf yawmuiq mae. Awr lawq, tov lof durni aqdui ha larkeuv taq lof durni, yawqha navluf tiqkawv lof tur-awr nae Miqyaer-anr baenae shar jaceuq gar baenae le-anr ma. Awr lawq. Aqdui ha Miqyaer-anr baenae shar jaceuq gar maqle-anr siq he. Awr lawq, tiqhaeq tiqtur sani tiqhaeq jawr ma. Awr lawq. Myavnuiv nuiv taeq-awr nae, aqdui ha nuima tsofngae ni bighae lar ma. Awr lawq, tiqhaeq. Miqyaer-anr shar jaceuq gar baenae maqle-anr siq he. Ngar dawqbyan tov guiqlanq shar ma. Baqhuiq Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-awr mircif ngaq ha yawzan aryaq lafkhoer-awr nae, ngaq ha baenae sheuqghae naeqlaf-awr, haeqnymr shawq nawq yawshaef-anr baenae parya taekeuv guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawr muiq-eu ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, ngaq ha iqnan keuvni muiq-eu nawq-eu zaq lof-aer daefnya-eu jeq pyeuf ma Aqda Miqyaer-or. Haeqtaev maqngeur-ni iqnan ngaq ha gar lartaq nae jawr-eu yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer-or, nawq-anr baenae shar-awr jaceuq-eu jeq nae ardanq bae laer laeqhmq taq ma. Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr shar-awr jaceuq ngae, Miqyaer-or, ngaq ha nuipaw nuijeq nae maqbi gheu coq ni, Miqyaer-or, nawq-anr hawtsov taq-awr, nuima pan lafkhoer, nuima keuv lafkhoer nawq-anr baenae shar-awr jaceuq nawq lawrnaeq-eu yawshawr jeq bipyeuf naeqlaf siq Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, haeqtaev maqngeur-ni, haeq iqnan nan gani ngaq ha yamr yashar yawqjeq navluf khawfni, Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Nawr ngaq ha nae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ardanq bae arduq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Miqyaer shar jaceuq danlar taq maqlor. Miq tov nar aqdui ha danlar taq lof durni lafkawv taev taev gar nya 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 Miqyaer-anr baenae shar-awr jaceuq ma. Awr le ngaq-euq nuima lafkhoer laer. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqyamq dawqtawv, Yeqsur yufdzae jir mae. Noeqshaq yaq dzae, Yeqsur bilar. Ngaq shaq-awr myavluf jaceuq, meuqsawq shawq mya-a. Nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ghaq maqdawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur tiqpov siq. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqyamq dawqtawv, Yeqsur yufdzae jir mae. Noeqshaq yaq dzae, Yeqsur bilar. Ngaq shaq-awr myavluf jaceuq, meuqsawq shawq mya-a. Nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ghaq maqdawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq shaq-awr myavluf jaceuq, meuqsawq shawq mya-a. Nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ghaq maqdawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Haleluya! Miqyaer, awr le Miqyaer Sanqpaq khoertav Sanqpaq sanqpaq pyeuf-awr nae muiq-eu Miqyaer pyeuf mae awr le. Gar jaceuq deuvma 117 deuvyaq 1 lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq. Mirkhanqzaq dawqtawvluf, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr laer aertaq-euq mae. Aqdui ha tiqkawv lof-aer nuima geu lafkhoer tiqpov par guilar ma awr le. Jaceuq deuvma 117 deuvyaq 1. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq. Mirkhanqzaq dawqtawvluf, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr. Haleluya! Miqyaer ciqhuiq ciqmanr gar geur mae awr le. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr gar baenae car-awr nae par jaceuq lar ma. Nyataqlaqni nawr shar gar lar mae. Nawr tsardawq jeq ngar sheuqyaer luf-eu mae. Nawr dovlarni ngar ghawqshaq gar lar-eu mae. Miqyaer ngaq yawmuiq gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq shaq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar jeqle-eu maqbaw. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar jeqle-eu maqbaw. Ngaq paqlaqni nawr ghawqshaq gar lar-eu mae. Nawr shardawq jeq ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr dovlarni ngar ghawqshaq gar lar-eu mae. Miqyaer ngaq yawmuiq gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq shaq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar jeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar jeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr myaq, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr myaq, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar jeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar jeqle-eu maqbaw-a. Aqda Miqyaer-or, ngeur mae. Miqyaer-or, nawr-aq muiq-eu Miqyaer pyeuf-awr, le-eu maqbaw ni ngaq-anr gaq-eu jeq bifnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr heu maqaer nya ngae keuvni ngaq ha daefzir-anr bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiq mya. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya. Haeqnymr aryamq lafkhoer aqdui ha yawqha bae dzerdzawr-eu yawqha cawq maqngeur nar, yawqha aqyuif aqnyir maqngeur nar, yawqha paeqyaq gharduq aqdui ha guiqlanq shar cawq lar ma. Aqdui ha bae dzerdzawr arcar armar teughaq aqyawf shaqyanq aqgeu jeq mawrluf lof-anr maqsiq-awr lor-e. Nar teumirnae aqlaf nyiq tae nae-awq ngeur-a, maqngeur nar aqyawf teqjir nae-awq ngeur-a. Aqdui ha tiq ghaq gharduq tiq ghaq guiqlanq shar cawq lar ma-awr le, aqyawf nymr nymr laer zmq nae-awr lor-e. Baqgaq Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiq mya. Miqyaer-or, nawr-aq muiq-eu aqda pyeuf-awr, Miqyaer-or, nawr-aq zif-eu aqda pyeufnaeq laf-eu guiqlanq huiqmya. Haeqnymr ngaq ha bae jirjawr-eu ngaq ha-eu cawq, Miqyaer-or, aqgeu ghaq aqgeu jeq shaqzanq manrluf-awr, aqgeu ghaq aqgeu jeq khanqlanr lafkhoer nae jawrluf-awr, aqgeu ghaq aqgeu jeq baqda mirnae ghaq baf-eu lafkhoer nae jawrluf laer ngaq ha maqsiq nya nya. Aerlawr khawfni Miqyaer-or, nawr siqnya-awr mawrnya-awr, ngaq ha-anr baenae Aqda Miqyaer-or, cawba naeq nya-eu ghaq nawr mae. Miqyaer-or, aqyawf ha ghaq baf-eu lafkhoer jawrluf ngeur law nar, ghaq kavlarni nawr gheu tsur naeqlaf. Shaqzanq-anr tiqjeq nav lafkhoer gaq-anr irtaq nae jawrluf ngeur law nar hawni, shaqzanq khoer lafkhoer nae candov nyani, Miqyaer-or, nawq-aq aqlaf bae nyaeftaeq lar nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ghaqkhav-eu, nawr-aq ghaqler-eu ghaq pyeuf mirnae, ngaq ha ghaqler-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq ha ghaqkhav lar-eu ghaq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-or, haeqnawr ngaq ha bae jirjawr cawq deuq, Aqda Miqyaer-or, shaqzanq heugar baenae nawr gheu dzae naeq-awr, Miqyaer-or, nawr ghaq bifnaeq lawq siq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr baenae maqpyaer tsaev naeqlaf ni, hawteq hawpir naeqlaf-awr, Miqyaer-or, ngaq ha-anr baenae tiqjeq aer-eu jeq maqjav ni, Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr baenae uvlanr naeqlaf, ngaq ha nawq bawrhanr bijawr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqmya. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui ma. Nawq nae ngaq ha-anr baenae maqgaq naeqlaf, nawq nae ngaq ha-anr maqsheuqghae naeqlaf, nawq nae ngaq ha-anr baenae maqpov saf naeqlaf lawnmr-aq, Miqyaer-or, ngaq ha jawrduq-eu sanr keuvni, iqnan keuvni Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq jaceuq-aer maqya jawr keuv-eu paq. Aerlawr khawfni Miqyaer-or, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Yawshaq pyaer ghaq yawzanq lafkhoer nawr oe-awr nae, myavnuiv pawnae ngamawr nya. Nawr ngaq nuima lafmuiq nae lar-eu mirnae, nawq nae yajawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawq meuq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawdzawr muiq. Yawqghaq tawr nae dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq, khanqsaer yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinanq nawq yur-anr mirtsaq oe-eu mae, nawq gar mirnae shaqgar daq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawq meuq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawdzawr muiq. Nawr lafyaq-anr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar-awr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar-awr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar-awr shirdan maqsiq. Nawr lafyaq-anr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar-awr shirdan maqsiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, Nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byawr dawq hawmeuq mae, uqduq tanq geur mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawdzawr muiq. Daqmiq-or, guiqlanq huiqma. Nawr khanqsaer byan-eu Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-or, nawr meuq-eu Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae ngaq ha jaceuq gar geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawr ngaq ha tiqghaq tiqgar jawr-eu lawr kawvni, ngaq ha-euq nuima-anr baenae nawr toeqciv naeqlaf-awr jawrduq tsanr sheuq keuv naeqlaf guiqlanq huiq mya Aqda Miqyaer-or. Miqyaer-or, nawq nae maqkur le, nawq nae maqsheuq laeq lawnmr-a. Miqyaer-or, haeqgar ngaq ha nawq dawqkawq jawr-eu jawr-aer maqya jawr lawr paq. Aerkhawf ni guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byawr dawq hawmeuq mae, uqduq tanq geur mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawdzawr muiq. Nymr ngar nawq jaceuq ma, ngar nawq uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byawr dawq hawmeuq mae, uqduq tanq geur mae. Nawr ngar daefzir gharduq yawdzawr muiq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Guiqlanq ma nawr ngaq ha shar-eu jaceuq ngae, nawr ngaq ha ghanrcae jawrle-awr nae sheuqghae naeqlaf nya laer siqlar mir-a Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Hae iqnan khawfni ngaq ha jawrshawr ngae tiqjawr khawfni Aqda Miqyaer-or, ngaq ha yawbeu poer jawr nae jawrshawr nyani, Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ngaq ha aqjeq taf nya, ngaq ha aqjeq yapar nya, maqngeur nar ngaq ha aqgeujeq ya lavdav nya laer Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nuima pan-awr nae dzawgeuf nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ngaq ha daefzir ngaq ha dzawgeuf taef maqngeur ni, Aqda Miqyaer-or, tiqnan arsiq siqlar-awr aqcawq khawfni ngaq ha-euq arsiq khoer pyav dzaqlar-awr nae nawq-eu dzawrpaw ghoflar nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq Aqda Miqyaer-or. Hae yadzaw yashawr-eu yawqjeq navluf hae taef maqngeur ni, Aqda Miqyaer-or, yamaeq lar-eu yawqghaq navluf khoertav maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawq nae dovle-eu laqkhaq shaer nuisar of-eu Aqda Miqyaer-or, gaq-eu jeq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq ghaq nawr parbi naeq lawq siq Aqda Miqyaer-or. Hae iqnan laer mr yashar-eu yawqjeq navluf maqaer, nawq-aq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-anr baenae lafkawv taef-awr nae jaceuq ma. Nymr nar Aqda saqlaq lor baenae lafkawv taef-awr nae hageuf naeq ma. Yawmuiq mya laq? Khoerjeq aqduimaf jaceuq-eu heu zanr janr taef-aer maqngeur de. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jaceuq-eu heu-aq, mq gheu mawr nae, haegar mirtsaq-anr gheu tuv le-awr nae tiqdzerdzaq-anr ya aernar, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi jawrler-eu jeq pyeufle de. Aqmeq. Arlawq, khoerjeq aqbur nawq tsawrmyanr aqjeq laer kur le bu. Arbav laer kur ma. Aqjeq guq le. Nar, nawr laer heugar yaerdawq khawqnymr aqjeq aqjox taf le. Gar bae nae yaerbof oeqkhof jawr jir-awr nae, arnar nymr nar gar gar mrkhof lar ma. Arlawq, khoerjeq heugar oeqkhof dzaw jir-awr nae, nuigar khawf mr-awr nae, Miqyaer kurkhof laf-awr nae, heugar laer yawqgar yawqlof-aer pyur ghawqmya bif-eu maqjav gar aqjeq ghae-eu aqjox noeq nae ghoflar le bu nawr deuq. Yaerbof jawr jir-awr nae yawqgar yawq mr-ir hawngae, nuima lawr laer laqkhaq maqcaer nya laer siqlar nya. Miqyaer ngaq gar bae nae jawrduq-eu tsanr bae nae bi bi urni gharduq Miqyaer kur nya laer ngaq gar tov siqlar mirnae ngar gar uvlar nae ya uvlar ngae tiqjawr, caer jeq khawf javlar, nymrshawr jir bae khawfni Miqyaer nae lavpar naeqlaf sheuqghae naeqlaf jeq khawfni jav mae. Haleluya! Dae khoerjeq lawr, Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-eu lawr, Miqyaer-anr bifnaeq ngae, Miqyaer guiqlanq bif-eu aer-eu-aq, pyurshuir teu khawf ngeur mae. Tserjeq yajeq-anr nae tiqjeq aerkhawf pyurshuir taef maqngeur ya. Aqmeq. Nawr jawrshar dov-eu nuisar za-eu zawqjir lmrboq ni ghae-eu teu pyurshuir nae maqzeur tsaev nya de. Pyurshuir nae maqzeur geuf nya. Teumirnae, haeq khoerjeq aqbur ba-anr nuikhanr shir nya aqyawf jaqmyawf maqanr, nuima shawrjaev ni, arlawq, aerma, baqlaer ni tov ghae nga laer aqcawq yawzeu baw-a le-eu. Aerma, teumirnae, nuikhanr shir nya khoerjeq ghaq bif mawf nya. Khoerjeq nawqha-euq zaq aqbur aqli jawr nar Miqyaer-anr bi pov-awq. Yaerbof bi dzaw. Heugar dzawle nya nar heugar khawf dzaw. Aerkhawf yawqgar yawq taq-eu dawq-anr nae yawqjeq yawq-eu dawq-anr nae dzaw nar khawf bi dzaw. De, aerma, aerkhir, aqbur ba arlawq aqyawf paeqzaq ardanq bae ngae, or, yawpyaf yawshar uqduq navlar nuima smqsaq-eu tserjeq yarjeq jav. Aerkhawf aqyawf sarkir yawnymr nymr aer mya lawr, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-euq mae laer. Teumirnae, haeq maqsiq, aqbur ba nae guiqlanq bi shar caw mawf nya saqtsov nae ya aer nar, haeq gar jawr-eu deuq-eu aqyuif aqnyir-euq aqbur aqli maqngeur nar oeqpaq oeqma khawfni-euq, aerma, guiqlanq saflar paw heulof noeqpoeq-awr nae-euq, aerma, Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer garma can, Miqyaer gar mr gar noeqpoeq nyani gharduq lawr. Nawr guiqlanq tiqpov par shar naeqlaf bur de saqtsov nae. Aqdui ha tiqkawv lof-aer nuima keuv-awr nae guiqlanq shar ma-awr laer. Baqgaqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Miqyaer-or, nawr iqnan keuvni sheuqghae keuv naeqlaf mir-aer guiqlanq huiq mir-a. Miqyaer-or, haeq ngar nmr maqsiq nya nya de, heugar jawrluf-eu aqma aqda zaqdeuq maqngeur nar oeqpaq oeqma tiqghaq navnav Aqda Miqyaer-or, garbanq banq ir-awr nae, Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha daefluf-eu zaqdeuq jawrluf-eu maqsiq. Aqda Miqyaer-or, aerlof-aer khawfni nawr-aq nuima-anr baenae siqnya-awr, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq nuima-anr baenae toeqciv-awr nae sheuqkhof naeqlaf nya-eu Aqda Miqyaer-or, nawr pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, yawmyaq pov haeq gar ngaq ha daefzir-anr gar baenae khawfni, ghaq ba-eu jeq, shaqyanq-eu jeq, ciqcanq ciqtuv lar-eu jeq ghawqmya jeq jav mir-a. Aerlof khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr sheuqghae dovnaeq laf-awr nae, nawr ngaq ha-anr baenae iqnan keuvni bi yawnaeq laf mir-aer guiqlanq huiq mir-a. Aqda Miqyaer-or, haeq gar tiqghaq navnav-euq zaq oeqpaq oeqma deuq aqyawf ha Miqyaer-or, nawr aqyawf ha kur nga laer siqnya lawr khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha maqnoeqcaev peuq ni, Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha maqngeur kanr baenae canluf-eu, maqngeur nar maqngeur jeq-anr baenae dawqpae taq ir-awr nae jawrluf-eu zaq oeqpaq oeqma ghawqmyani jawrluf-eu paq Aqda Miqyaer-or, aerlof khawfni nawr aqyawf ha-anr baenae gaq-eu lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer Miqyaer-or, nawr sheuqkeuv naeq lawr siq. Haeq taef maqngeur ni heugar jawrluf-eu aqma aqda aqyuif aqdov aqpiq aqbawr yawqghaq navluf khawfni, Miqyaer-or, aqyawf ha-euq zaq gharduq, aqyawf ha-euq oeqpaq oeqma gharduq, Aqda Miqyaer-or, ghaqbyaev maqbyaev ni nawq-eu jawrpaw bi of khof lar mawf-eu nuima khoer, Aqda Miqyaer-or, ghaqkav lafkhoer guiqlanq shar shar-aer, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr laejae laejae guiqlanq shar shar-aer, haeq aqmyan of khof lar khawfni aqjeq ngir-eu laer haeq ghaqbaq maqnoeq baq ni, Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha nuima bae khawfni ghaqkav-eu jeq khoer nawr parbi naeq lawq lawr siq Aqda Miqyaer-or de. Haeq Miqyaer-or, nawq yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Ngaq ha nuijan anr-awr nae nawq-aer sharpov ngae, ngaq ha nuijan anr nae nawq baenae tanqsar ngae, Miqyaer-or, nawr ngaq ha nae shar-eu gar baenae nawr bifnaeq le ma aertaq-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nuima gar jawrluf-eu deuq nuima ghawqmya pov ghawqshaq shaq ghae lar mir-a. Garbanq banq ir-awr, yawyanr kanr jawrluf-eu yaqguq deuq ghawqmyani-anr baenae yamawr ngae ghawqshaq shaq ghae lar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baq Aqda Miqyaer-or. Aerlawr khawfni, ngaq ha nar-aq Miqyaer-or, nawq-anr shar-awr nawq baenae tsafgaq jawrgaq nya-eu mir-a. Aerlawr khawfni Miqyaer-or, bi of khof larni aqyawf ha nuima baenae gar mrnya ni khoer-aq Miqyaer-or, nawr janrnya mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha nae nawq baenae tanqshar-eu jeq heu, Miqyaer-or, nawr tiqnan pyeuflar nyani, tiqnan aqyawf ha of khof lar nyani nawr mrlaf naeq nya mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae guiqlanq huiq mir-a. Iqnan khawfni aryamq bif-awr nae Miqyaer-or, haeq nawq baenae guiqlanq parya shar, nawq baenae parya shar-eu heu khawfni guiqlanq huiq mir-a. Haeq gar jawrluf-eu yawqha navluf khoertav maqkaq Aqda Miqyaer-or, zif-eu nuima, ghaq-eu khav-eu nuima, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf ha khoertav baenae ngaeq-aer tsaef ngaeq-aer tsaef bifnaeq naeq-awr nae Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha noeqtsaev-awr nae, aqyawf ha jawrduq-eu canr-oe-awr nae nawq yawbof sar pov le-eu heu baqda mirnae, maeqhu paw shaq-eu jeq ghawqmya jeq yamawr laer ghae-eu khoer Aqda Miqyaer-or, nawr lavpir naeq lawr siq, nawr sheuqghae naeq lawr siq. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha nae ya aerdov-eu, ngaq ha nae ya shar-eu yawqdawq navluf heu Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Geuf maqbeur de, lafkhoer tiqpov tae naeq shir aqbur baq-anr de, zawr muiq mir-a. Nar khoerjeq nymq-mr aryamq arcuiv bifmawf nya mircif guiqlanq shar ngae, ghawqmyani dovlar. Aqma maqjawr lawnmr-aq, tiryankuiv keuvni yajawr keuv-eu jeq-a lawq. Nar, de khoerjeq bi taqler-eu ghaq ngar maqngeur, aqma maqngeur ya. Aqma ngaq nar nya dzaeq khawfni aqma maqngeur ya. De, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqmeq. Teumirnae, aqduimaf jir-euq tiq ghaq tirghaq aqlaf bafdav-awr nae jan-eu lafkhoer guiqlanq sharnaeq ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Aqmeq. De, mr laer aer-eu mirnae aqdui mr ngae tiqjawr, nuijan anr ngae tiqjawr Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Maqsiq khoerjeq yawqghaq navluf-aer maqngeur khawf, mircif guiqlanq shar-eu mirnae, aqjeq arcuiv nav aqgeu jeq muiqlar-eu taqler-euq arcuiv maqgar lar-eu tiq ghaq navnav jawr-eu lawq maqsiq. Khoerjeq aqlaf bafdir-awr nae yawnymr nymr laer sarkir bi kaq mawf mir-a aer ma jawr ma laq. Mai teugar, aqjeq aqjox lavbu-eu. Ngar nar, aqlaf lafbui yawduir bui bui oeq daq lawr-eq. Nar mircif huqcif nar oe bae ngae mirnae-euq, yaghaq yeur-ir nae par dzaq-eu siq nga. Gawr laer maqyuf nya nar, mircif aqda guiqlanq sharcaw naeq ma laer aer mirnae-euq, guiqlanq sharcaw deuq gar oedov jawr tawq laer aer mirnae-euq paw oedov nae jawr nae-euq aqma nae sharnaeq laf-a. Nar sharnaeq laf nar ngar mircif jav ghaq maqdzaq ni yuf ma. Maqngeur nmr ngaq laf heu gawr gawr-aer-euq ngar maqyuf nyani saqsaq-aer-euq jawrluf-aer da lawr-eq. Irkanr nae nar nar oe ma. Nar irkanr nae nar nar oe khawf ni-euq haeq lor jantaeq jantaeq jav ghaq khawf yeur-ir nae dzaq khawf ni-euq dzaq gar maqdur-a. Mircif huqcif huqcif hu laer mircif tiq mi lawr nar mircif nar sharshur ni yuf khav nga. Nar mirnae-euq mirshawq khawf ni-euq gawr ngaq nae-euq aqbur ya aernaeq ma. Or laer-euq mircif guiqlanq aqda guiqlanq sharcaw naeq ma laer guiqlanq shar deuq oedov laer mirnae shar-ir-euq aqbur-or laer aernaeq ma. Aryuif bae-euq aqlaf tiqpawf-ir maqnar ni yufkhav lef ma bur-awr laer maqngeur nmr heu noer ngar jeq tiqpawf maqghae nya beu laer-euq, tuvtuv cawqcawq nar nar ghae beu laer-euq jav ghaq khawf maqdzaq le laer-euq huqnan yeur-ir-euq khoer laer-euq mircif aqtawr yuf ma laer-euq, khoermirnae-euq guiqlanq shar-euq tsaqler laer dui mir-a laer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aer ma da-awr, ngar Miqyaer lavsav nya mae laer-euq heu navni jan ma da-awr, jan mirnae khoermirnae ngar Kalizaq geufler-euq tiqkhof dzaeq-ir taef-a siq nga. Ngar saqlaq pir nae jawrluf ma. Aqyawf kaq-anr bae-euq nar aqtawr khawf ni ngar Miqyaer-anr ngar ghawqmya jeq muiqnaeq laf-eu jav mirnae-euq ngar Miqyaer heughaq janr nae nar ngar dzaeq ngar dzaeq mircif ngar dzaeq par jan lar dzaeq mya Miqyaer heu navni lavsav nya mir-a laer lawr-eq. Khoer nyiq mir ngar guiqlanq maqshar ni jav ghaq dzaqdzaq ya yuf-eu teu awqsar saq-aer ghae-awq cawvcawv-awr ghae nya lawr-eq. Ngar mircif guiqlanq yashar nya laer taqler jir nae yawmuiq par ya yuf naeqlaf mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer heu navni Miqyaer muiq mae laer noeq nae Jarlif guiqtaf lof ni noeqtsaev nae jawrle ma da-awr nga. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Guiqlanq maqbeur de, guiqlanq maqzawr muiq mir-a, zawr muiq-eu sarkir mir-a. Khoerjeq ngar maqngeur de, aqma maqngeur-a. Yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-euq mae. Aqmeq. Nar, aqheu-aq khoerjeq lawr aqduimaf jir hawgeuf dzawgeuf duq pyeufni nganyaf taef-aer maqngeur, nawmaf jir janr-ir-eu de. Khoerjeq aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq-awq. Khoerjeq maqtaqler nga laer taqler maqtaqler khoer-aq nawq navmaqjav beu. Ngar khawf yawduq maqbaw. Aerkhawf Miqyaer janrnya mae. Aqmeq. Jan-awr nae mrcaw nar, maqsiq tiqghaq navnav tiqpov navnav maqtaqler, aqjeq mirnae maqtaqler maqsiq. Ngaq-anr khawf maqaer khof nya nya. Aerkhawf Miqyaer mr-awq laer khaer mirnae mr ma. Maqshaf dawr maqguv laer yawqghaq navluf maqtaqler ngaq-iq laer khawf aer-a jeq arlawq. Ngaq-anr maqbi taqler nya nya. Tiqghaq-iq taef-aer khawf maqbi taqler nya. Aerkhawf tiqghaq navnav par taqler-euq khoer khawf Miqyaer-euq baoq baqdanae mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf nuijan-anr nae guiqlanq shar-eu de. Khoerjeq maqngeur nar hae, aqbala yawqsiq-ir navluf khoerjeq lawr, yawbae ngae mir maqngeur, nyiq mir ngae mir-aq, guiqlanq shar-eu aryamq tov bidov lar ma de. Ghoeq laf-anr keuvni-euq maeq keuv nar, khoerjeq ghaqdoer doer deuq ghaqnaq naq-ir-awr nae guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq shar nya. Nar pu-anr jawr-eu deuq khoerngae mir taef-aer guiqlanq bi shar arle mawf nar khawf ni-euq bi oe nya taef-a. Khoerngae mir-aq ngar taef-aer maqngeur, aqma jir bi jawr-awr nae maqsiq maeqhu paw. Aqbur khoerjeq ngaq-anr cawba lar-euq nawq tsawrmyanr jeq laer kur le bo tiqpov tur naeq, tiqpov ma baf naeq sher bo. Ma baf naeq sher. Zanr noeqmuiq nya ngaq-anr cawba lar naeqlaf nawq tsawrmyanr jeq laer kur-eu bo. Ngaq tsawrmyanr nar Miqcur laer kur ma lawq, Ciqmuiq ma ma. Aqgeu gar jawr lawq nawq. Ngar saqmir-aer bo nae saqlaq arjov saqma cir ma lawr. Ngeur mae. Nar nawr aqjeq laer noeq-awr nae ngaq-anr cawba lar le-euq? Ngar nar-eu jeq lawr, dzeurlaf ngae khawfni aqma armur pirli-anr geuf geuf caw tae mirnae, guiqlanq sharcaw nar nar-anr paw tiq ghaq jawr nae yapav kawq mae laer siqnya mirnae, khoer mq bae dawq nae cawba jeq pyeuf ma da-or. Haleluya. Haeqnymr nae bisiq bigaq ma de, khoerjeq guiqlanq shar shar caw deuq saqlaq ma deuq ngaq-anr khoerjeq aqma nganyaf-anr cawba lar naeqlaf sher. Nyiq mir ngae mir-a de, guiqlanq shar-eu jav gar aqduimaf jir tiqkawv lof-aer jan dzaw kar-euq mr dzaw kar-euq de. Nar teu aer ma, nuima khaq-eu jeq urlar mae nar, khoerjeq lawr hawmawr mawf-eu deuq gar cancaw lar khawf ghaq, arlawq khoerjeq haw-awr nae hawgeuf lar. Teumirnae guiqlanq huiqma laer lafkhawf tiqpov taev naeq sher arlawq. Nar, aqjeq mirnae aernar khoerjeq aqli deuq lanr nar ngar aqli mirnae toeqciv-eu yaef nga lawr. Aerkhawf aqbur deuq-anr maqtoeqciv de, uqduq-anr laer bafpu laer maqngeur nar, nar aerkhawf tiqpov nar, aqkuir toeqciv naeq sher bur-or, heugar dartsuif toeqciv naeq sher bur-or laer aqyawf-anr yakhaer mirnae lawr, aqbur deuq cawba-eu zawr muiq nya de. Heu yayanr jeq pyeuf mirnae hawmuiq-eu yaeqbawq-aer aer ma yawzeu maqbaw-eu jeq-aer, iqbax taq jeq-aer maqbi dovlar ni, heu yayanr mae de. Heugar heu aerdov-eu heu-aq aqduimaf maeqhu paw guiqlanq sharnaeq-ir ngae, aer ma, ghaenya nar aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur nar muiqdzaeq mae de. Hawngae hawmuiq-eu sanqtiq tiqpaq-aer maqya dovlar ni gharduq. Teumirnae cawba le naeqlaf laer khoerjeq, aqkar nar siq-anr nar khawfni-eu nyiq mir ngae mir de, guiqlanq shar-eu aryamq heulof taqdov taq-awr nae tiqghaq navnav jawrshar maqdov yawmuiq-anr maqghae, ngar maqlavsav taq nya de, ngar maqnya de. Aerkhawf Miqyaer yawnya mae. Aqmeq. Nar teumirnae maqsiq yawqghaq yawq par jawr maqsiq laf, muiqlar-eu taqler-eu cuiv maqgar lar-eu. Yawqghaq navluf yawqyeuq baw ma lawq. Mirnan nae ngaeq laer dur ngaer-aq le lawq. Ngaer-euq laer maqngeur, aryamq jir ni maqjav lawq mirnan lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Ngaq nae Jarlif jawrlar-awr nae-euq jawrdanq baelar-eu ngae darcuiv nar narlar-euq khoer lawq. Arcuir taev nar maqngeur-aer lawq. Maqmawr haw-euq deuq-aq maqjan-aer lawq. Nar-eu laer aer tiq hmq taq duidui dui nya lawr. Aqjeq nga laer nar-aq, ngar darcuiv nar heu nyiq khof nar khawf laf-iq. Aernar-aq, heugar Jarlif jawrlar-awr nae, aqma saqlaq lor nae-aer lawr, aqma nae-aer lawr, guiqlanq sharcaw naeq nya laer-aq, cof laer ir-awr nae-aer lawr. Khoerngae mirnae taqler-euq lawqhawr maqsiq-aer lawq, aqgeu yaq-anr taqler-euq ngeur-euq maqsiq nya lawq. Heugar Jarlif jawrghaq-anr nae of-ir ngae nar, maqpar nar nya-aer lawq. Khoerngae heu ngae taqler-euq laer ngar jir maqnoeq taq nya nya-aer lawq. Aernar khoermirnae, khoerpov nae nar taqler-awr nae, yawqghaq nar yawzeu baw ma-aer lawq. Khoernar ir-eu maqaer, dawqnuir nuir gar maqngar maqir nya-aer lawq. Hawr nae, hmqmaq lawqmur ya jov mae lawr, aqdui ha danrtav jawr ngae-aq, nuirgawq yaw-awr lawqmur khawf ya nuir nga nar, nuirgawq yaw-awr khawf maqnuir nya-aer lawq. Lafdi khawfni dm-eu laer khawf haeq laer khawf maqgaq khof nya-aer lawq. Heu nar heugar tsaev-ir paq nar lar nga-aer lawq. Nar khoermirnae Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu heu-aq, maqza ngaer nga laer, aer-euq ngaq-anr heulof siqlar nya laer, aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf khawfni, tsafgaq jawrgaq jeq pyeuf-anr nae bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawq. Nawq-eu tsawrmyanr tiqpov par aer sher. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Burnan laer kur-eu aer lawq. Ngar khoerba Yuqsuf aqkaq nae lar le-aer lawq, bi kaef nae aer lawq. Awr, ngeur mae, garmanr kaq gar de mir byav byav gar nae arlawq. Ngeur mae da-or. Nar aqnymr nar, heugar Jarlif par jawr jir nar khawf, khoerba Partaya ir nae mr yawqyaf-anr ir-aer lawq. Ngar aqyawf shir aqyawf heugar ghoflar ghoflar jawrluf le-aer lawq. Awr, Partaya nae ghoflar ngaq nawr heu arlawq. Ngar mirnan huqnan shir nae ghofdav lar heu siq nar maqir kaq siq da-or nar, nymr pov nar ya ir kaq nga laer nar, aqkar Jarlif jawr ngae khawfni par tae mir lar ma laer, ngaq nae canlaf heu smr khof byanlar maqaer lawq, haeq heulof canlaf-euq lawq, heugar nyiq khof can dzeur laf maqaer lawq. Aernar khoermirnae, nuima keuv lafkhoer nae nar-aq, Jarlif jawrle heu, ya shaq-awr nae ya ir-eu ya lar-eu teu gar dawqpae garmanr nae maqir nya-aer lawq. Nuima-anr nae yawdui kaq-ir nya laer, aqyuif aqnyir deuq-anr aer gaq ma de-aer lawq. Garmanr maqkaq khawfni garmanr kaq gar dur mae-aer lawq, yawqha maqir mawf tiq hmq nar-aer lawq. Heugar gar jawq-anr gar yawqnan yawqnan aqcawq can tsaev gaq-aer lawq. Aerkhawfni yaerdawq kawqnymr heu maqsiq nya jir ni jawrganq mae laer, siqnya-awr nae mawrnya-euq deuq-aq, pinuiq jawr-anr deuq-anr khawf aer keuv ma-aer lawq. Heupov oe-eu ghaq nya taf pov maqpar oe ma laer maqgaq dovni, nawq nae noeqtmq taq-eu jeq, Miqyaer laeqhmq taq-eu jeq, hawr nae Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq heu-aq, tsawrhaqzaq nae gaq jeq lof maqdur nga laer, gaq iq iq-awr nae ghoer iq iq nya-eu Miqyaer nga laer siqlar nya laer yawqghaq nav aernaeq ma de-aer lawq. Tiq ghaq taef khawf maqbi gaq dov mawf nya-aer lawq. Aerkhawf jawrle nga laer-aq, maqkaq ni jawr nya mae lor laer aernar-aq, maqkaq nya de-aer lawq. Aqjeq mir maqkaq nya nga laer nar-aq, Nawr aryaq khoeryaq-anr maqtae mir le-euq lawr hawr khawfni, tiq yamq-anr aqcawq coer coe laer jav ngae khoerngae, yajawr le mae laer nawq-anr teunav nar maqbav kar laer, jawr poeq khawf maqya jir laer aernya mir-a aerlawq, sardar sanqpaq nae aernya maqnyi-a aerlawq. Aqduimaf ircuf dawr-eu khawfni jir ler nya aerlawq, heu tiq khof khof lan can dov ngae aerlawq. Naqmaq dawrdawr can gar jir maqpar aer keuv ma aerlawq. Pyurshuir myawqganq teu-aq, aqdui haq lafnyir paw-euq taef mirnae, yawqghaq navluf ardzaeq-aer povdzeur nar khawf maqmuiq nga laer, maqpov nar jir, maqdzaq nar jir maqjawr nya mir, tsaqtsaq ni ya pov mir-a laer, yawqghaq navluf ghovshaw ma laer. Aer hawr nae ngaq jir ni ghovshaw naeqlaf laer aer ma aerlawq. Ngar heulof ir lar lar can-eu heu, heugar nyiq khof dzeur yaf ngae heu khawfni, ngar khawfni kaq ma aerlawq maqlar ni khawf naq-iq aerkhawfni, yawqpov yawqnavluf ngar aryamq tsaq ngae ngaq nan ngaq nan jawrcoeq lar ma aerlawq, ngar corcoe lar ma aerlawq. Nar yawmuiq tiqjeq nar, corcoe lar teu hmq jir ni, sanqbof khawfni hawduq nya dzaeqlar, narhanq gu sanqbof-anr teugar jir ni arcuiv gui nya lar nya laer, ngar heulof noeq mir-a aerlawq. Ngaq-euq lof-aer dur nar khawfni, haeq laer sanqbof aqma teu hawmawr taq-euq taf nar, smr khof can ngae-aq, Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae laer, ngar arcuiv aqnav hawdov nya lar-euq ghaq aqcawq siqnya-eu deuq ngar jeq hawdov nya dzaeqlar taef-a laer, yawganr deuq-aq bi ganr dzaeqlar taef-a laer noeq mir-a aerlawq. Miqyaer yawbym yawbyaev yawganr nae taev jir maqhaw nga aerlawq. Aqdui ha sarjax iq lafkhoer haw nga laer, yawqghaq nar-euq heulof-aer aernaeq ma de aerlawq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq yawqghaq navluf Miqyaer nae oe nuisar of-eu jeq javluf-ur laer aer ma lawr. Aqmeq. Lafkhawf taef khar le naeq kar-eu arlawq. Zawr muiq-eu sarkir ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de. Aqduimaf-anr lawvzavni ni ghovshaw lar mir-a arlawq. Ghaq yur ma or Miqyaer baoq nae toeqciv naeq mir-a. Aerkhawf khoer nyiq ghaq lof, aqma nae shir nae sharnaeq-eu taef-aer taqler nya le teu arlawq. Teumirnae bi oe-eu ma. Arlawq, aerkhawf Miqyaer aqyawf tiq ghaq-anr shar-eu ma de. Miqyaer toeqciv maeq bi taqler taef-a. Aqmeq. Teumirnae aqma maqoe maqya ghae-a laer aernaeq maqnga teu, teumirnae aernaeq-euq ma arlawq. Yawqghaq yawqpar janr ma siq laq, tiq ghaq tiq ghaq nyiq ghaq. Aqda guiqlanq huiqma lawq. Taqgar yawzeu baw lafkhoer bar taqnaeq laf-a lawq. Mircif ngar khoer ba oe ngae nae uqma nar nar oe ma lawq. Taqgar aqbur garkawv tafler nae lawr. Aryaef mawr-a lawq, aryaef mawr nar yawqdzawr yawqnavluf nar maqtaqler-a. Uqma uqdanq heu tanqtsaev taq nae nar lawr. Arnar mircif nar-aq, aqda lor nae guiqlanq bishar naeq-aer nae, heugar nae of-ir nar-aq maqnar lar-a lawq. Taqler taef-a laer noeq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr nae, Yeqsur tsawrmyanr nae ghoe nae deuvtsaev shaf ma lawq. Maqpar bi nar larni, ngaq nae ser yof-eu tawv ir dui jaq tawv kadzaq kadzaq dzaq ma lawq. Aerkhawf maqtaqler-a. Nar mircif aqda nae guiqlanq sharnaeq-euq mirnae, heugar aryuif saqlaq ma-anr tawv guiqlanq huiqma lawq. Ngaq uqma bae sawv sawv-aer-euq ghaq yawf nae, Aqda Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq-euq baqdanae, mircif-eu taf nar tiqpov maqnar lar-a. Mircif taf sanr muiqmuir yufkhav ma. Yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq nae ngaq nae Aqda Miqyaer-anr noeqkeuv noeqmawr nae ngaq nae garma kuirtof ciqdov le-euq heu-aq, ngaq-euq taef maqngeur-a lawq. Ngar of ler hawq ni, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni arduq ngar gar mrler ma laer noeqtaq ma. Hawr durni, aqyuif aqtsu saqlaq saqma deuq yawqghaq navluf ngaq arduq hawq guiqlanq bishar caw mawf mir-a. Aerkhawf ni ngar iqnan ngaq nae garma kuirtof ciqdov le ha yawf ngaef maqbi pyeuf-a laer Aqda Miqyaer ngaq-anr cawba laf taef-a laer noeq mirnae, ngar khavbae tiq hmq pir nae of ler jaeq pyeuf ma lawq. Khoermirnae, aqyuif aqtsu saqlaq saqma deuq, aqda lor aqma lor maq maqaer, heugar mr yashar zaq hawqdzar lavsar nae bidzaq naeqlaf-euq saqlaq ma deuq maqaer, ngaq arduq narkhan paw jawrshaf hawq ni ngaq tsawrmyanr maqbyaerdzae ni guiqlanq shar caw naeqlaf laer, ngar nawmaf-anr dawq bifnaeq shaf ma. Nawmaf hageuf naeqlaf gar noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf saqlaq saqma aqyuif aqtsu deuq oekeuv taq gar noeqmuiq ma. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer garma heukanr canler nyani, nawmaf ha lekeuv nya gar ngar tawv larkeuv nyani ngaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer tanqshar ma. Guiqlanq ma de, lafkhawf taef khar le naeq kar-eu arlawq de. Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a arlawq. Tiq ghaq tiq ghaq siq tiq ghaq. Jawr ma laq? Uqluf tanq ma de, yawqha nav-awr jeq. Aqkar dawq ngaeq-eu ngar, ngar ngaeq banq nar iqbax sarpyaeq nae le. Heu, aqkar dawq ngaeq-eu jeq nar nar maqngaeq nya ngae. aqcawq kawvlawr naeq-aer jawr huiqlar-euq, aqcawq jawrkhanq-anr jawr-eu mirnae ngaq-euq tiqjeq maqngar. Nawr khar ngaeq nya lof-aer ngaeq nya taef. Aqkar dawq khawf nae nar-aq jeq maqngaeq maqsiq nya nar, aqkar tawqbawq maqsiq nya nymr-aq. Mr-eu ba, terkhof jeq-aer jeq ngaq mr-eu ba tiqpov jawr-ar ma-anr. Aerkhawf smr siq jawr taef-a. Smr siq dawr nae caevdov-iq, mr-eu ba-awr jeq maqmuiq jeq-awq nuir gha mir lawr. Nar nymr-aq, yawqjeq nar-awq, maqmuiq jeq dawqtawv byaerdzae jir ma. Haleluya. Byaerdzae jir nae hawpov aqnoeq-awr jeq yawmuiq-aer ตั้งใจที่ว่าจะมาเรียน ที่มาเรียนไม่ใช่มาเรียนเพื่อเป็นอะไรอะ เป็นศาลาหรือว่าเป็นอาจารย์อะไรเนี้ย แต่ที่มาเรียนก็เพื่อว่าหาความรู้แล้วก็มาใกล้ชิดหมู่อาข่าด้วยกัน แล้วจะได้พัฒนาในการพูดภาษาอาข่า แล้วก็ Dzeurlaf ngae daefjawf daefcawv daefdoer-eu gar noeqmawr nae ghawqshaq-aer ghae nga arlawq. Aerkhawf Miqyaer parbi ghoflar-eu mirnae laqkhaq caer nya. Aerkhawf, aqkar nar tiqpov, aqkar nar tiqpov, nymr yaf maqngae nymr pov-aq nar jeq, dawq ngaeq-awr nar maqngaeq nya-aer mae nar maqjanr. Aerkhawf, งาเชื่อว่าจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เขาจะเป็นพยานเต็มเรื่อง ทั้งเต็มตั้งแต่แรกจนจบ แต่ก็คือในตรงนี้ งากำลังพูดภาษาเขาไม่ค่อยคล่อง แล้วด้านเรียนภาษา ด้านตัวหนังสือผมก็ไม่ใช่รู้ แต่ว่า งาทำตัวแย่ใช่ไหม แต่ว่าพี่งาเป็นศาลา พ่องาก็เรียนที่นี่จบอะไรอะ ปี 6 แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งที่งาเป็นคนเริ่มก่อน แต่ว่าไอ้คนที่เริ่มที่หลังอะ ไปก่อนงา Nymr yaf, ngaq mawrdo muiq-ar ngaq laer. Ngaq-euq Miqyaer-aer caev ghawq-iq, terkhof jeq-aer jawr mae. Jawrkeuv jawrkeuv-aer caev ghawq-iq, nar nymr-aq yaq ghawq heu-ar-eu. Nar ในช่วงที่ ngaq yaq caev ghawq ngae lawr, งาเบื่อชีวิตตัวเอง มองชีวิตตัวเองเป็นคนไร้ค่า แล้วกักขังตัวเองอยู่ในบ้าน อยู่ในแถวรอบบ้านน่ะ ไม่ออกไปไหน 8 ปี โดยที่ไม่ทำอะไร กินๆ นอนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ งามีโรคประจำตัวด้วย คือลมชัก แล้วในช่วงระหว่างนั้นนะ ยางาไม่กิน ทั้งที่หมอเขาให้งากินยาตลอดทุกวันแล้ว เพราะว่างาตั้งใจที่ว่าจะไม่รักษาตัวเอง ตั้งใจที่คิดว่างาจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย จะได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย Aerkhawf nymq ma noeqganr lar ngaq arlawq. Nar jir-aq ngae yawmyanr maqkeuv-ar nar, ngar tiqjeq sharnoeq, nymr-aq yaqmiq-a maqjawr-a laer-a, yaq smr ghaq jawr nga. ไม่มีเมียไม่เป็นไร แต่ว่าข้างหลังอะยังมี ถึงแม้ไม่มีเมีย แต่ว่ายังมีลูกอยู่สามคน ขอบคุณพระเจ้า Yawqpov yawq tiqpov sarkir bi kamq ma de. Yawluiv luiv-aer ya aernar, aqyawf 8 khof byanni-euq yawzanr lafkhoer kuv-anr, khoerjeq aqyawf-euq kuvlanr khawf taef taq-awr nae yawzanr lafkhoer maqdaef mawf nya, maqdaef nanr nya laer, shir mawf nya laer khoerlof noeq-eu. Aerkhawf nymq ma yawshaef-eu lafkhoer dovle mae. Aqmeq. Nar siqduq lar, aqnyir pyeuf de. Nawr-aq Miqyaer zaq mae de. Miqyaer nawq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Miqyaer nawq-anr aernaeq-eu de. Nawr-aq ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawr-aq ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma laer Miqyaer nawq-anr aernaeq laf luf mae de. Nawq-eu nuima saflar-anr gaqlar mya laq? Miqyaer nawq-anr aernaeq laf luf mae de. Lafkhawf tiqpov taev naeq kar-eu arlawq de. Haleluya! Mae, heuduq-anr urler ma de. Heuduq-anr guiqlanq gar mrzaq, guiqlanq gar mrzaq aernar, saqlaq saqlaqma deuq-eu taef aer mae laq? Maqngeur-a de. Aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq guiqlanq gar mrzaq pyeuflar ma arlawq de. Zawqjir lafkhoer yar yamr-aq, aqma aqda taef maqngeur-a. Zaq khawfni huiqlar-eu naeq-aer, aqma aqda naeq-aer yamr caw-awr, arsaq saqlar ngae-aq, aqma aqda navmaqtser par yamr-a siq. Aqdui khawfni-euq aerma mirnan aerma lawr, zaqguq aqda dalar-eu lof-aer guiqlanq saflar paw khawfni-euq ardanq bae ngae-aq zaq arlawq. Aerkhawfni zaqguq yaguq lar-awr tsawrkhav zakhav lar-eu mae. Nar aerkhawf yaerbof lafkhoer-aq zaq aqda zaqguq laer aertaq. Aqjeq mirnae teulof aertaq laf ha aernar, zaq khoer zaqguq guq nya larni-aq, aqda deuq nae yabi sheuqghanr sheuqbymr ma. Nar teumirnae tiqjeq maqngeur-a, aqdui zaq pyeuf-eu artiv-anr jawr-eu, jawr haw-eu khawf, jawrluf law hawr khawfni-eu, aqda nae bi sheuqghanr bi sheuqbymr-awr nae, Aqda Miqyaer nae bi sheuqghanr bi sheuqbymr-awr nae, zaqguq zaqguq lar, zaqguq guq lar ghaq-eu taf nar, guiqlanq saflar paw-eu aqda, guiqlanq saflar paw-eu aqma yama lar de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer khoerlof-aer noeqtmq-a. Aqdui tsawrhaqzaq aqburzaq khawf tiqnan aqma ma lar-eu lof-aer, aqlizaq khawf tiqnan aqda da lar-eu lof-aer, de guiqlanq gar mrzaq sanqbof myavpyawq 45-anr pan ghae de. Sanqbof myavpyawq 45-anr de. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le. Narhaq ma. Mircif narhaq-eu gar aerkhof lof-aer aerkhof naeqlaf de. Nawr aqsurghaq le. Myaqmyaq ni-aq ngar Miqyaer-euq zaq ma laer aerkhof-eu maqlaeq yar. Aerlaw hawrkhawf teudawq taef-aer maqngeur-eu. Aerkhof-eu dawq 3173 dawq jav. 3173 dawq. Armyav dawq aerkhof nya lar le. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu yawmuiq mae. Arlawq, nar, nyiq dawq tiqdawq-aq, ngar tsawrshawr ma aer sher. Ngar tsawrshuif ma. Haeqnymr laftuv laer tuv, arma laf, arma laftuv-awr nae, arma laftuv-awr nae, nar 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 heu maqaer nya-a maqgeuf. Arlawq, aernya nar ghanr hawq bidzaq ma. Irnov ghanr hawq dzaq ngae tiq ghaq tirghaq yabi aer dzaw nga lawr arlawq. Nar aqgeu ghaq maqaer dzaw nar, maqaer nya khoerkeuvni bi aer dzaw-awr nae aer nya-awr nae bidzaq taef-a. Ok, danlar ma laq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Aqjeq lar heu carcaq nar jeq-aq, tsawrhaq tiq ghaq aernar, aqsurghaq maqkaq, aqbur maqkaq, aqli maqkaq, zaqguq maqkaq, tsawrmawq maqkaq laer aermawf nga. Aqsurghaq maqkaq. Nar nyiq dawq tiqdawq lar. Kali-euq lafkhoer jawr nar aernar, aqgar yajawr ya khoerba, Irsaqleqlav mirkhanq ya ir mae laq? Nar laeq, lo lafkhoer jawr, nymr lafkhoer beu jawr nya, Kali-euq lafkhoer aqjox jawr nya laq? Jan-eu gar aer mae. Arlawq, Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf gar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae hageuf gar aer mae de. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar nar, teumirnae tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar aernar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof aer kar-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Haeq gar teumirnae, Kali-euq lafkhoer jawr-eu laer aernar, Yeqsur-anr jan gar aer mae de. Nar, ardanq bae dawq aqjeq lar tiqpov par aer ma. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, smr dawq tiqdawq aqjeq laer maqgaq maqlar nya. Aqyawf laer aqsurghaq, ngar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu ma aer sher. Laer nawr tsawrhaq yawshuif aqjox pyeuflar nya-eu le. Maqngeur, maqngeur, noeq hu paw maqle-a siq lawr. Nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar le laer aer-eu aqjox pyeuflar le. Ircuf dzuif-awr nae Jav ghaq tiqjeqpaq dzaq-awr nae laq? Tsawrhaq yawshuif aqjox pyeuflar le. Aer gaqlar mya. Nyiq dawq tiqdawq khoer lawr. Nyiq dawq tiqdawq aqjeq-a? Aqmeq. Kali-euq lafkhoer jawr nar aqjeq cantae lar lar aernar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui-euq ghaq nae maqngeur de, jav ghaq tiqjeqpaq nae maqngeur de, khoerghaq heughaq nae maqngeur de, Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-euq lafkhoer jawr-eu mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu heu nga, Kalizaq pyeuflar, Miqyaer-euq zaq geuflar, shiqbuir lanma-anr maqpar ya ir, mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu arlawq. Ardanqbae gar nae tiqpov par-aer ma, tsawrcaq aqjeq laer. Nyiq dawq tiqdawq. Yawoer dawqtawvluf byovjir-eu mae. Taqtaeq lawr, taqtaeq lawr. Oeqdawq tiqdawq jawrle siq lawr. Aqjeq laer, oeqdawq tiqdawq aqjeq laer. Maqgaq maqlar nya. Tiqpov siq, tiqpov siq. Yawoer aernar, yawdoer, yawcawv, yawcaf, yawnuiv maqmuiq-eu aqgeu jeq maqkaq. Teumirnae Miqyaer-euq zaq dzeurlaf ngae arnav doer arnav jawf-eu gar maqya shafdawr-a. Ngaeq-aer jawf ngaeq-aer doer nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer mawrmawf lar. Aqmeq. Ngaeq-aer zanr-eu nar, yawshaef ngaeq-aer byadov lar. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq zaq taef ma. Dzeurlaf ngae yawdoer yawjawf yawcaf yawnuiv-anr maqshafdawr-eu tsawrhaq ngar khoerlof doer haw le. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer jawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, yawoer yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv dawqtawvluf yajaeq jir-euq ma. Maqsiq, nawq-eu daefzir-anr nae nawq-eu sarkir heu yajav mae. Dzeurlaf ngae-eu yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv aqgeu jeq yadzae naeqlaf la, aqgeu jeq yurdzae naeqlaf la laer ngae, haeq heu mae. Sarkir kamq jeq pyeuf-eu. Aqmeq. Nar teumirnae aqkar nar ngar tiq ghaq sar tiq ghaq sarkir bi kamq le de. Khoerjeq lawr, heulof jawr ngae, tsawrmyanr maqnoeq taq nya nya nga laer jawr nae, nawq tsawrmyanr aqjeq laer kur le, armyav khof khawvlar ma, Miqyaer nawq-anr aqjox muiqnaeq laf la laer narhaq lar le de. De teumirnae yawqghaq navluf sarkir kamq naeqlaf nga-anr nar-aer, aqcawq myavni haw jawr nya. Or, nawq nae janr teu ghaq zalar mir-a laer, armyav ghaq haw le ngaq nae janr taq ghaq TikTok lafkhoer bi da. Gardanr tsoeq mir-a laq yawmuiq laq. Teumirnae nawq-eu garkawv teu tiq ghaq-iq nawq-eu garkawv maqdur le-a. Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-eu teu aqcawq-anr ghaq zaler-a. Aqmeq. Nar, ghaq zaler-eu teu aqjeq garkawv la aernar, aqsurghaq maqkaq aer-eu ngar. Aqjeq janr-eu mirnae, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq mirnae, aqjeq pyeuflar la, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu laer aqjox mawrlar la aernar, yawoer dawqtawvluf byovjir-eu yawoer aernar, yakhawq dawr haw-eu yakhawq maqpar dawr ma, jirbaq dawr haw-eu jirbaq maqpar dawr ma, yawqha-euq paeqzaq-anr cae-eu khoer nymq-anr maqpar cae ma laer aernaeq laf-a de. Ghawqshaq gaqnya lar nya, dawqmuiq ngaeqnya lar nya laer, hae, Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrle-awr nae, haeqgar jawr-eu saqlaq saqma deuq yawqjawr navluf maeqmaeq-aer maqjawr khawf, Miqyaer nawq nae irkanr nawr kharjawr gar jawr-awr nae maeqnaeq laf luf mae. De, nar arlawr lawr-aer de, bi jav dzae-awq, bi shawr dzae-awq, bi tsiq dzae-awq. Aqyawf pov aqyawf oe ngae, aqdui khoerjeq lawr, garma-anr dov-ir nar khaqpuiq khaqlaer, aqdui maeqtsoeq yalaeq tsiq mir-a laq? Yalaeq tsiq mir-a. Zaq-eu maeqtsoeq taef-aer maqngeur, tsawrkhav maeqtsoeq khawf yalaeq tsiq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawdaef daef-eu lafkhoer-aq, aerma baw laef lar-eu mir, lavlaef lar-eu mirnae, maqyaef maryaef lavlaef lar-eu mirnae yalaeq tsiq-eu lof-aer, aqdui khawfni-eu yawdaef daef-eu lafkhoer nuinoeq paw naqbawr nae urlar, myavnuiv mawrlar-eu jeq nae urlar, naqbawr yagaq-eu jeq nae nuinoeq noeq lar-eu baqdanae, maqshawr-eu myavpawf yawjawf jeq laef lar nya. Aerkhawf, haeqgar bala yawfsiq-aer yawf-oe-a, Miqyaer-euq dawq-aq ircuf dur-aer-a yapyaq poeqshawr naeqlaf luf mae. Aqmeq. Aerma yawjawf dawqtawvluf yawoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawqjeq khoerdeuq bi yav dzae gharduq. Teumirnae tiqpov par aerma ardanqbae jaeq jaeq laer carcaq carcaq. Tsawrhaq tiq ghaq dawqtawvluf, haleluya! Dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Aer-aq, saflar-anr nae danqbae-awr nae, nuinoeq nuima hawr-eu daefjeq daefkawv khawfni-eu, tiqpov taef-aer myavpyawq maqpar lar-eu khawf, maqsiq ngar hawngae-aq, oe baebae ngae navmaqtser myavpyawq jur dzaeqlar le nawmaf. Hawmuiq dzaeqlar, aqmeq. Jawrsar dov dzaeqlar, laqkhaq caer dzaeqlar, haeq heu mae. Saflar paw Miqyaer-anr dawqpae taq nar, nuima muiqlar-eu taef-aer maqngeur, mawrdo khawf Miqyaer bimuiq lar luf mae. Aqmeq. Daef heu-aq tsawrhaq maqjanr nya. Mqbae mir baebae-awr nae aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq ghaq, aqyawf aqjox daef aqjox jawr laer aqyawf nae maeqtaq-euq dawq-anr aqdui cantae ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawcaf yawnuiv yawdoer yawcawv deuq-anr aqyawf yadzae jir naeqlaf-awr, yawqjeq navluf yawshuif jeq bipyeuf larluf-eu mae. Aqmeq. Daef teumirnae, haeq heu mae. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu nar, ngar Kali-euq lafkhoer jawr ma. Yawoer dawqtawvluf, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, ngar dawqtawvluf yawshuif pyeuflar luf ma laer haeq heu mae. Ngar tsawrshuif le aer sher. Ngar tsawrshawr le. Ngar tsawrmuiq le. Aqdui yawnya aqdui yawbymr baqdanae mae laq? Maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq yawnya, Sanqpaq Yeqsur-euq yawbymr baqdanae, aqyawf aqdui-euq gharduq mrdan naeqlaf gar, shirdan naeqlaf gar, lawrdan naeqlaf gar, lawrbyan naeqlaf gar aqdui jan-awr nae ghoe ngae tiqjawr, aqyawf-anr hawtsov taq ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir baoq anr-eu daefzir pyeuflar ma. Aqmeq. Daef Beqtuvluv Yeqsur-anr hawtsov taq-awr nae can ngae, ircuf khoertav can nya. Nar aerkhawf, jaqlaer lar gar hawmawr nae, aerkhawf guiqlanq tiq heu-aer, guiqlanq shar-eu nymr dzaeqdzaeq-eu Beqtuvluv nae shar-eu teu yawmuiq-a de. Yeqsur-or, bibuq-ir naeqlaf aer sher. Yeqsur-or, cawba naeqlaf. Aqmeq. Nar Yeqsur aqyawf aqlaf-anr gheu taeq-awr nae gheudov-awr nae, lawq-anr ghofler ngae aqjox ghofler-euq jeq-aq, Yeqsur nae biciq-eu jeq-aq. Ngar noeq-aq, Yeqsur nae-aer taeq-awr nae cancan ghofler taef-a. De, Yeqsur-anr hawtsov taq ngae, Yeqsur-euq aqlaf-anr nyaeftaeq ngae, ircuf khoertav can nya mae aer sher. Yeqsur-anr hawtsov taq ngae, Yeqsur-euq aqlaf-anr nyaeftaeq ngae, ircuf-euq khoertav can nya mae. Ircuf laer aer-eu khoer-aq, nawq-anr gheu puf lar-eu jeq, nawq-anr ghaqlar-eu jeq, nawq-anr lavtsoeq lar-eu jeq, nawq-anr guirdeuv deuv lar-eu jeq-anr, nawr khoerdeuq khoertav can nya mae de. Yeqsur-anr hawtsov taq ngae, Yeqsur-euq aqlaf-anr nyaeftaeq ngae, arlawq. Hae, Aqkaqzaq aqjeq dawq ngaeq le? Tsawrhaq aqjeq dawq ngaeq-a? Taq-ir tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq aqjeq dawq ngaeq-eu tsaq ngeur mae. Taq-ir tsawrhaq, mam tsawrhaq, aqgeu jeq tsawrjeuq khawf, yawqha-euq dawq ngaeq-awr, yawqha-euq daefjeq daefkawv beugar teu arlawq. Gar nyae nyae-eu beugar mae-aq? Dawq ngaeq ngaeq-eu khoer beugar mae-aq? Lafdzawr dzawr-eu arlawq, mam dawq ngaeq nya deuq-anr ngar nav zawr nav nya mae jur jur narhaq muiq-eu jeq de mae. Yawnan nan, arlawq, aerkhawf ni-eu tiqpov bi bav guv nya-eu gar, le gar, khoerjeq dae naq-awr nae ngaeqlar laer, ဒီမှာ မရှိဘူး, ဟိုမှာ ရှိတယ်. Ngaq-anr uvlar, diq ngae maqshir nar khof ngae shir taef-a laer uvlar beu. Arlawr gursaef taq ma. Nar gar lof-eu ghaq arnavni nya maqsiq de. Saeqnawv nawv taq-awr nae laqghaq ghaq-awr nae, nawmaf sharnoeq-awq sher. Maeqcawr khawf ghoeq ya khawf khawf dawr-eu. Aqyawf tiq yamq lafkhoer de yawjanr nya, maeqcawr ghoeq ghoeq ya khawf dawr. Aer ma, nar myavpyawq uvtanr taq-anr nae guvlar paq-eu gar nae, nar khoerdawq taef-aer bav le. ဒီမှာ မရှိဘူး, ဟိုမှာ ရှိတယ်. Ngar mam dawq maqsiq nya mirnae, diq ma de, diq ngae maqshir nar khof ngae shir taef-a laer, khoerlof-a. Khoernar nar gurgur shaq arsaq saqlar ngae-aq ngeur nga lafkhoer diqma laer aernar aqjeq laer-a laer, heugar laer aer-a jeq lawr lawq. Nar maqshir bur aernar lawr, maqjav laer aer nga-awr lawq. Nar khofma aer-aq uqduq khofma laer maqngeur, khofma aernar aqjeq laer-a laer, khoerba laer aer-a laq. Nar shir taef-a laer aernar lawr, jav mae laer aer nga-awr lawq. Mamdawq ngaq nae ngar siqnya teu myavdawq maqngar la. Ngaq irsanq ni lavguv nae siqnya-ir le. Teumirnae haeq aqyawfmaf-euq khoer aqyawfmaf-euq shaevdzeuf nga. Nar haeq heu mae, ngar heu aqjeq mirnae aer le aernar, aqdui Miqyaer-euq zaq nar aqjeq dawq ya ngaeq-a laer. Nar Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq shaevdzeuf khoer yadov lar nga lawr. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer, Miqyaer-aq ngaeqghae-eu Miqyaer mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq nuinanq nuiyu anr-eu ghaq pyeuf mae laer aer mirnae, hae aqdui Miqyaer-euq zaq ma laer nar, Miqyaer-euq pyeufghaer shaevdzeuf khoer yadov lar de. Aqmeq. Aqdui Kalizaq mirnae naef zaq maqngeur. Teumirnae Yeqsur Kali-aq nuinanq nuiyu anr nae aerma shaqzaq zanqzaq-anr tiqghaq-iq maqhaw teq maqhaw doer, nawr ngar zaqhuiq zaqnyir maqtser ni gaq-eu jeq byan-eu lof-aer, aqdui Kali-euq zaq pyeuf nar, Kalizaq pyeuf nar, Kali-euq shaevdzeuf khoer pyeufghaer khoer yadaef dovlef-a. Aqmeq. Daef teumirnae, nawr Kali-euq lafkhoer jawr nar haeq teu mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir luf-awr, yawshuif jeq urlar luf mae. Yawshuif jeq-anr ngae tiqjawr haeq heu mae de, Miqyaer-euq dawq, Kali-euq shaevdzeuf aqdui-euq lafkhoer anrlar luf mae. Aqmeq. Nar teu aerma, haeq khoerjeq, nawmaf aqcawq dawq dzaw-eu yawawq mya laq? Maqawq nya. Arlawq, taq-aer dawq dzaw maqawq-a, mam dawq dzaw maqawq-a, paqlav dawq dzaw khawf maqawq-a. Aerkhawf aryamq bif-awr aryamq zmq-awr nae yangaeq dzaw-eu beu arlawq. Teulof durni, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu yawawq mae laq? Maqawq-a. Haeq heu khawfni aryamq bif-awr nae laejae-awr nae hawr taef-aer Miqyaer-euq dawq ngaeq nya lar, Kali-euq shaevdzeuf anr lar, maqya taeq-ar de. Arlawv lawv-aer urlar luf mae. Tiqkhof navmaqtser nyiq khof, nyiq khof navmaqtser smr khof laer arlawv lawv-aer urlar luf mae. Maqya taeq-ar sheq. Aqmeq. Teumirnae taqngaer de, nawr aqsur ghaq le laer ngar maqngaer aer sheq. Aqjeq laer maqya ngaer-a laer? Ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqya ngaer-a aer sheq. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le? Ok, aqkar pov de, aqkar pov tiq ghaq tiqjeq nyiq jeq noeqtaq lef-awr nae, kharcuiv smr jeq noeqtaq sher. Ardanq bae hmq-aq, ngar Miqyaer-euq zaqma laer khawf aer nya taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawawq awq-aer yawluiv luiv-aer ya aer nar, ngar tsawrshawr ma laer khawf aer nya taef-a. Nar smr jeq tiqjeq-aq, aqgeu jeq geufle laer tiq hmq par tser lef sher. Ardanq bae jeq aqjeq laer, ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar tsawrshawr ma. Smr jeq tiqjeq, mircif 30 jeq aer maqlawr arlawq. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer khoer tiqjeq tser laf-ir. Heu nyiq jeq nmr-aq aer nya taq-awq. Ngar Miqyaer-euq zaqma, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq mirnae, Yeqsur Kali hageuf-eu mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, hae, Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr nae yawoer dawqtawvluf bibyov jir ma. Aqmeq. Nar teumirnae, kharcuiv smr jeq aer nya lar. Deuq khoerjeq lawr, mirtsaq khoertav jawr-eu, nawr aqgeu pu jawrle, aqsur ghaq-eu zaq le, nawq-eu zaq aqsur ghaq la, nawr aqjeq javle laer teu-aq, narhaq narhaq-aer siqnya siqnya jawr mae. Teugar taq-aer laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf ni teu-aq, tiqzir-euq gharduq nuima huiqduq pyeuf-eu ghovshaw nya ma. Aerkhawf tiqzir gharduq taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yarzir nuima huiqduq nuikhanr shirduq-anr aqdui siqnya nar mar ngar dzaeq. Haeq heu mae, aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqngaer nar, nuima tmqjawv ni ghae-eu, nuima zifdan ni ghae-eu, nuima khaqduq ni ghae-eu, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu tiqbyan ni zaq ma. Shif ghaq byanni janlar-aq myav juq ba. Heumyav maqtser janlar taef-a maeqhu paw. Aqmeq. Haeqgar maeqhu paw ir ma de, mircif gui-euq khoer yaef jeq ghoeq jeq gui ma lawr. Kali-euq lafkhoer aqdui aqsur ghaq pyeuflar le laer, ghoeq jeq khoer de, sanqbof pyawq 45-anr mawr ma laq. Aqgar lafov khoer, nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq pyeuflar-euq la laer, de, heu-aq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq aer ngae tiqjawr, aqjeq jeq pyeuflar-euq la laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae de. Ghoeq jeq teu tiqkawv lof tiqpov par gui ghae ma de, mircif gui pov gui lavlav-euq lof-aer nar, nawr aernaeq laf sher tiqpov. Heu ghoeq jeq-anr nae aqgeu jeq nawr nawq-eu daefzir-anr nae mawr mawf dzaeqdzaeq nya, yawduq bibaw mawf dzaeqdzaeq nya laer. Ok, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-euq la laer tiv. Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Nar aqjeq laer ya aer-a laer, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, zawrkhav-eu arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Tiqpov, zawrkhav-eu arpoeq nae ngaq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Smr, nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Ngaq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Oe, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Ngar Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu ma. Ngaq, nawr Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae. Ngar Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq ma. Kov, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv, ngar Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu ma. Aryaq za-euq artiv-anr, shir, nawr-aq Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Ngar Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq ma. Yaer, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer ngaq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Ghoe, Miqyaer nawq-anr hageuf-eu mae. Miqyaer ngaq-anr hageuf-eu mae. Haleluya! Maqsiq tiqghaq nav aqgeu dawq nya nawq-anr heu aer ma. Khoercif lawr nymq mr ngaeq-eu taef-aer maqngeur, marmar ni nawr jan-eu jeq bipyeuf lar mawf-eu, nawq-eu daefzir nae mawr mawf-eu. Ngaq gur-eu jeq-euq zaqkhav maqngeur-eu. Ngaq Miqyaer-euq zaqma. Ngaq gur-eu jeq-euq zaqkhav maqngeur-eu. Ngaq Miqyaer-euq zaqma. Heu de, ardzaeq-aer ngaeqdzeur-eu maqbaw-aq, Kali-euq lafkhoer ngar aqsur ghaq le laer siqduq-eu. Kali-euq lafkhoer ngar aqsur ghaq le laer nar, ngar aqjeq pyeuf le. Kali-euq lafkhoer aqjeq pyeuflar-euq le, aqjeq za-euq le, aqjeq javlar-eu le, aqjeq mrnya-eu le. Ngar aer sher, Miqyaer-euq dawq pyeufmae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, javmae laer aer-eu lof-aer jav-eu uqtaf, mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Tiqkawv lof-aer aer ma de, tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer-euq dawq pyeufmae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, javmae laer aer-eu lof-aer jav-eu uqtaf, mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Aqmeq. Teumirnae, haeq heu mae, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu heu-aq, aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu, nawr aqsur ghaq la laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu arlawq. Ok, maqngeur nar, yawkawr kawr ir ma de. Khoerjeq nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq pyeuflar-euq la laer aernar, ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Tiqpov siq, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae. Aqjeq laer? Khoerjeq ngar ghaq baqlar ngae, ghawqmya jeq janr le. Aerkhawf tiqjeq janr-aq, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. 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 Aer le. Aerkhawf ma arlawq aqduimaf, Miqyaer-anr de, lafnoer mq paw toeq-awr nae, nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Ok, ngaq pov aer ma lawr, aerkhawf ma de, tiq nyiq smr. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Nawr ngaq-anr gaq mae. Khoerjeq arcuiv yawkawr kawr aer haw jeq de. Khoerjeq sanqtif maqtif ni lawr, lar ngaq maqngaq ler ni de. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma laer de. Nawr laer aernar Miqyaer-anr aernar de. Ok, danlar ma laq? Ok, aqgeu gar nae bae le, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq mirnae, arlawq aqdui jir aqyawf-anr gaq ma laer aertaq de. 1 Yorhaq aqduimaf 4 deuvzaq 19. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr maeq gaq gar khoergar nae bae ma de laer, lafnoer laftav paw toeqdav lef-awr nae de. Danlar ma laq? Tiq nyiq smr. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr, zanr muiq nga, ngar video tawqtaq sher. Maqaer laeq ni aer de, aerlaeq nar aqsurghaq aerlaeq nga laer gar siqlar. Khoerjeq aqsurghaq lar nga, aqsurghaq laqkhaq maqcaer nga laer video tawqtaq ngae siqlar. Ngar irkanr ghofler-awr nae hawler le nar, laqkhaq caer caer aer janrnaeq laf ghaq-a. Or, nuikhanr zawr shir nya, ghaq maer yawmuiq nga. Nar aerkhawf arcuiv mrtuf nae jawr tiqjeq maqjanr ghaq-a. Ghaq maer aqjox-aer nuima paer jeq nga laer noeq nya arlawq. Ok. Aqjeq lavpyeuf jir aqjeq. Ok. Uqshoe armyav pov aer laer aer-aq laer? 100 pov aer laer aer lawq maqcawq-aq. 10 pov aer-eu bigeuf ma, 90 pov dzer-a siq de. 90 pov jawr ngae, 90 pov khoer ya aer jir ler-a de. Aerkhawf lo keuv jeq ngae maqdir lawnmr taq jar-a. Aernaeq lawr sher. Heu ngar aernaeq nya, heu dawq-eu jav ghaq mae. Nawr nawq-anr gaq-eu tiq ghaq maqjawr-a laer noeq-a maqngeur-a. Jaqmyawf-a teu. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aqmeq. Miqyaer ngaq-anr gaq mae sher. Ngar khawf Miqyaer gaq ma. Teumirnae, khoerjeq de, heu, khoerjeq nar aqbur aqli ya nae maeqnaeq laf-eu lawr. Ngar Miqyaer-euq zaqma, heu ngaq pov aer kar-eu tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar Miqyaer-euq zaqma. Teumirnae aqduimaf de, naef tor tor-eu taq dzaw. Aerkhawf yaer tor tor-eu dzaw kar-euq. Ngar yaer tor tor-eu aerma, Miqyaer-euq dawq yur-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui-anr pyeuf mae, jav mae, mrnya mae laer aer-eu jeq teu, ardanq bae ngae maqjan nya ler aqdui. Aqcawq tov aer mae, saqlaq tov maeq mae, saqlaqma tov ngaeq mae. Aerkhawf nuima lafkhoer aer lef nar, nuijan maqkeuv nya ler arlawq. Marmar dir maqjan nya. Miqyaer dawq aertaq, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae jan-eu mae laer aertaq. Aqmeq. Nar teumirnae, nar teumyav pov pov-aer aqgeu gar aqsurghaq maeq gar narhaq ir ghawr, yawqha maeq gar narhaq mir-a. Aqmeq. De, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer 100 pov aer hawsher, nawq nuijan arcuiv maqlanq lar ma-iq, maqduq lar mae, lanq lar mae. Aqmeq. Teumirnae nawr aqgeu jeq-anr yajan nga, aqgeu jeq-anr jan-eu tsaq nga laer siqnya-awr nae, haeq khoerdawq Miqyaer-anr sharpov sharlav lav-eu maqngeur, yawqha-anr yamaeq pov yamaeq lav lav. Aqmeq. Miqyaer-euq gharduq maqngeur, yawqha-euq gharduq arlawq jan-eu jeq yamyaq lar, jan-eu jeq myaqlar ni-aq aqjeq-a laer, ya narhaq pov ya narhaq lav nga. Jan-eu jeq khoer arlawr lawr-aer myaqlar-eu mirnae arlawq de. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer paraer sher. Ok. Haeqgar maeqhu paw ir ma de. Aqda Miqyaer nawq-anr gaq mae laer nar aqdui aqjeq laer parya aer-a laer, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae. Haegar a tiqkawv lof gui ma. Aqdui aqyawf-euq zaq maqpyeuf lar minav-aer, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Arlawq, aqjox cawq mawf-eu nga laer aqgar nae siqlar nga aernar, aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae nae, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav aqdui gharduq shirdan-euq mae, arpoeq bifdan-euq mae laer aertaq-eu de. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr maqgaq nya ngae nae, aqdui aqyawf-anr muir ngae nae, aqyawf naeq-aer dawrnaq-aer aqyawf-anr cae ngae nae, aqyawf-anr puiq-awr muir ngae nae, aqyawf aqdui-anr gaq-awr nae, aqyawf aqdui-euq gharduq shirdan naeqlaf-eu teu-aq, aqdui naeq-aer cawqcawq mawf nga, aqdui-anr gaq nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq, ba tiqkawv lof gui ma. Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu lof-aer, aqdui-anr khawf khoernavni gaq-eu mae. Hae, heu zanqler par ghae jeq pyeuf-a de. Miqyaer aqdui arnavni gaq nga laer aernar, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr gaq-eu lof-aer khoernavni gaq-eu mae laer aqjox siqlar laq? Hae lawr, aqyawf-euq zaqyo bifnaeq-awr arpoeq bif-awr, aqyawf-euq zaqyo-eu daefzir lawrnaeq-awr nae aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-eu beu. Aqmeq. Nar teumirnae, Miqyaer aqdui arnavni gaq nga, arnavni gaq-eu la aernar, zaqyo Yeqsur-anr, Yeqsur Kali-anr gaq-eu navni gaq nga laer mawrlar. Arlawq, ok, ca tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu le laer darkawq lafyaq aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae darkawq lafyaq-eu arbar geuflar aernar, darkawq lafyaq arbar teu-aq gaq-eu arbar de. Aqcawq-aq mini heart laer nga lawr. Laer janr siq, mini heart janr siq. Mini heart aernar nuima laer aermawf nga, nuima aernar nuigaq laer aermawf nga, gaqma laer aermawf nga, heulof janr nar lawr. De, parsaq armui nar gaqma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae heulof khawf aernaeq nya taef-a. Arlawq nar, lafma bifnaeq nar lawr, aqjeq aermawf-a. Yawjir yawmuiq mae, nuikhanr shir ma, yawmuiq nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Teu-aq, lafdzawr dzawr-eu dawq ngaeq dawq bav arlawq. Aerkhawf ni, mqtav-euq dawqdzawr nar gaqma laer aernar, mini heart maqngeur de, lafyaq-eu arbar teu mae. Aqmeq. Teumirnae lafyaq-anr hawmawr ngae, Miqyaer ngaq-anr gaq nga laer khoerjeq Miqyaer nawq-anr ngaeqnaeq laf luf mae. Lafyaq zmq-awr nae Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer ngaeqnaeq laf luf-a laer. Miqyaer ngaq-anr gaq mae aer sher. Darkawq lafyaq mawr ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, arnavni gaq-eu nga aernar, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf ni bishir dan-eu beu. Tsawrhaqzaq ghawqmyani gaqsaef mir-a laer aer-eu mae. Aerkhawf marmar ni armyav ghaq gaqsaef-euq maqsiq arlawq. Aerkhawf yawduq bawni-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr gaqsaef mae. Gaqsaef mir-a laer nae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf aqdui-anr arnavni gaq nga. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gaq nga laer lafyaq-anr hawngae Yeqsur daefzir lawrnaeq gar nae mawrlar-eu mae arlawq. Ok, da tiqkawv lof gui ma. Aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr tiqbyan ni hageuf nyani teulof-aer nga laer yasiq nya-eu mae arlawq. Lafyaq baqdanae arlawq, lafyaq-anr aqdui-euq iqbax khoergar yurdav-awr nae arlawq, Yeqsur-aq aqdui-euq iqbax bidaq-awr nae, Yeqsur-euq yawshawr, Yeqsur-euq tsaq-awr dawr-eu jeq aqdui-anr shardawv naeqlaf-euq mae laer, 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer anr-a de. Aqyawf-anr iqbax bipyeuf maqngeur nar tiqkawv lof haw ma. 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 11 arlawq, 21, 21. Tiq laer-a laf ngar-eu siq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 de. Zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21, panmawr maqlar. Mawrnar tiqkawv lof gui ma de. Khoerjeq lafyaq-anr teu aqjeq pyeuflar laq laer aernar, aqdui-euq yawdoer jeq aqyawf-anr bifnaeq-awr nae, aqyawf-euq yawmuiq jeq aqdui-anr bif-anr naeqlaf. Aqdui jawrshar maqdov-eu jeq aqyawf pidzae-awr nae, aqyawf jawrshar dov-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf. Aqdui-euq iqbax aqyawf-anr bifnaeq-awr nae, aqyawf-euq tsaq-eu dawr-eu jeq yawshawr khoer aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-a arlawq. Ok, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Hae, lafyaq-anr Miqyaer nae arlawq, Yeqsur Kali-anr iqbax bipyeuf ir-awr, Yeqsur-anr Kali-anr iqbax bipyeuf ir-eu mirnae aqdui-anr aqjeq bipyeuf lar-aq? Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aernar, tsawrshawr laer aermawf mae de. Tsawrshuif laer aermawf mae. Arlawq, aqdui iqbax pidzae-awr nae aqdui-anr tsawrshuif tsawrshawr bipyeuf lar-euq mae laer aermawf mae. Tiqkawv ler tiqpov par gui ma. Heudeuq zawr muiq mae de. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq nga aernar, aqdui yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawqjeq navluf darkawq lafyaq khoertav pidzae-awr nae, Miqyaer-euq yawmuiq kharngeur-eu jeq aqdui-anr shardawv naeqlaf-euq mae laer aermawf-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma de. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 tiq nyiq smr. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Haleluya! Ngar Miqyaer-euq zaq ma, aersheq. Ngar tsawrshawr ma. Ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Ngar shiqbuir lanma-anr maqya ir. Ngar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma. Aqmeq. De teumirnae haeq heu Miqyaer aqdui-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer siqduq-awq. Heu hmq siqduq-awq. Arlawq, tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Tiqjeq-iq aqdui-anr Miqyaer gaq-eu jeq-anr nae maqgheu ghawqlar nya. Haleluya! De aqdui-euq saflar heu Miqyaer-anr nae maqgheu ghawqlar nya. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr jan-euq nar, aqjeq keuvle teurle law hawrkhawf, yashir law hawrkhawf, saflar Miqyaer nae yajawr ler ma laer, aqdui-euq saflar heu Miqyaer-anr nae maqgheu ghawq nya laer nuijan-anr, arlawq, de teumirnae, heu-aq Miqyaer gaq-eu mirnae, arlawq, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer ngaq pov gurkhar lefshir aqlaf bafdir-awr nae, armar laf bafdir-awr nae tiq nyiq smr. Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Aer, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer taef aer-eu mirnae, nawq arcar armar jawr ghaq arcuiv hawhaw jawr le. Aqyawf jir armar paw jawr ghaq-anr aernaeq sher, Miqyaer nawq-anr khawf gaq mae laer. Arcar paw jawr ghaq-anr khawf aernaeq-a. Aqmeq. Ngeur mae, arlawq, gaq mae. Teumirnae khoerjeq lawr, laeq heugar jawr-eu guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu tiq ghaq navnav jawr le laq? Maeq nya nga arlawq. Maeq nya mae-iq. Hae, uqshoe maeq ghaq mae lawr. Nawq arcar armar jawr-eu tsawrhaq-anr maeq ghaq mae lawr. De, hae teu mae. Yawqjeq yawq noeq ngae maqdov nar, Miqyaer nawq-anr gaq mae aer-eu. Hae teu mae, laqkhaq caer guiqlanq dawq. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq dawq maqmaeq nya nya laer taq aer. Maeq nya mae. Aerkhawf, maeq nga lawr. Nar maeq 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 nar par maeq nya dzaeqlar. Miqyaer nawq-anr gaq mae laer taef-aer maqngeur. Miqyaer nawq-anr dawqluf mae laer aer ma. Miqyaer tiqtiv sar tiqtiv maeqnaeq laf mae. Teumirnae, heupov irkanr ghofler การบ้าน de. Miqyaer nawq-anr gaq mae laer armyav ghaq-anr bi aernaeq ler-eu paq ngaq-euq. 100 ghaq geufle laq? Maqngeur nar 50 ghaq geufle laq? Maqngeur nar 10 ghaq-anr nae ardanq bae le laq? 100 ghaq laer, 10 ghaq-anr nae ardanq bae. Ok, ok. Geuf taef-a, geuf taef-a. Kharcuiv-eu 10 ghaq-anr Miqyaer nawq-anr gaq mae laer ya aernaeq ler-a de. Aqlaf baqdir sher, armar laq. Ngar irkanr ghofler-awr nae, kharcuiv-eu 10 ghaq-anr Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aernaeq ler ma. Aqmeq. Tsarjar dzaqdzeur mae de. Miqyaer maeqshi hawr tsawrkaq-eu myavni ghae maeqshi aqlaf baqdir-awr nae sarjar dzaq mae lawr. Aernaeq ler-awq, aernaeq ler-awq. Guiqlanq dawq maeqdzaw dzaw ler-awq. Aqmeq. Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aqmeq. Teumirnae, tsawrshuif pyeuflar-eu aernar, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq pyeuflar maqdui. Ngar Miqyaer gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq ma aer sher. Nawr aqsur ghaq le. Nawr aqsur ghaq le laer? Laer Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aqjox siqnya-eu le? พระเยซูรักฉันรู้แน่ Aqsur ghaq caer nya, aqsur ghaq caer nya. Aqkar dawq-anr nae tiqpov car naeqlaf sher. Maqaer bafnaeq-anr nae tiqpov car naeqlaf sher. Tiqpov car naeqlaf sher. Tur-anr nae guiqlanq ma. Gaq mya. Yeqsur ngaq-anr yawqghaq-eu, Miqyaer ngaq-anr maeqlaf-eu, aqyawf yadeuq-anr bosav, ngar ghaq baq aqyawf ghaq huiq. Aqmeq. Nar, aqcar pov gaq lar. Yeqsur ngaq-anr gaq, aqyawf ngaq-anr gaq, aqyawf ngaq-anr gaq, Miqyaer sanqbof maeqlaf. Aqjeq maeqnaeq laf laer? Miqyaer yaeqbov maeqlaf aer sher. Haer heu mae, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer nawr aqjox siqnya le laer aernar, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, haer heu mae, de teumirnae yadzaw ma. Miqyaer aqdui-anr aqjeq jeq laer aernaeq laf-eu la? Miqyaer aqjox-anr, aqdui-anr aqjox noeqluf-eu nga. Aqjox bipyeuf mawf la? Aqjeq jav mae laer aernaeq laf-eu la? Aqjeq mrnya mae laer aernaeq laf-eu la laer teumirnae ngar laer par-aer sher. Miqyaer-euq dawq pyeuf mae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, jav mae laer aer-eu lof-aer jav-eu uqtaf, mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Aqmeq. Teukhawf dawq-eu jav ghaq mae de. Nawr aqjeq pyeuf, aqjeq jav, aqjeq mrnya-eu heu-aq, aqcawq aer-eu navmaqtser, nawr noeq-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq aer gar narhaq geuf ngae tiqjawr, yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, nuijeq nuighaq maqgmq maqzif-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq, tiqjawr-iq byov-ir maqbaw-a. Aqmeq. Ok, nyiq-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, zawrkhav-eu arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Aqjeq laer parya ya laer, zawrkhav-eu arpoeq nae ngaq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Tiqkawv lof gui ma. Aqdui-anr Yeqsur-euq shiq hawr-eu daefzir nae kakhof naeqlaf-euq mae. Bar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Miqyaer aqdui mawrdo zeur tsaev taq-euq mae. Aqdui-aq, khoerjeq yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-euq mirnae, aqdui-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Arlawq, car, nawmaf-anr kakhof-eu khoer-aq, cawv-ir nya-eu pyur hawr-eu shuir-anr ghoe-awr nae maqngeur-a. Marbyawf maqbaw-aer aerkhar maqza-eu yawrzaq-anr dur-eu arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq yawrzaq-euq shiq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-euq mae, kakhof naeqlaf-eu mae. Arlawq, teumirnae arpoeq bif-awr nae kakhof-eu lof-aer aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-eu mae. Arlawq, teumirnae nyiq teu mawqkawr tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, zawrkhav-eu arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Tiqpov aqjeq laer parya ya laer, zawrkhav-eu arpoeq nae ngaq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Smr, nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Aqjeq laer parya ya, ngaq-anr mrshawr ghaq-awr shawr pyeuflar-euq ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu naeq-aer, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq jir-awr, marbyawf maqbaw-eu tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Haleluya! Bar, nawr Yeqsur-anr jan nar, tsawrshawr pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur nae mrshawr dzeur-euq mae. Haleluya! Ca, nawq-euq iqbax nawq-anr maqpar taf mae. Miqyaer, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. Aqyawf paraer-eu, Ngar aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu aqyawfmaf nae zanrdawq-anr leur-euq jeq mr-euq gar maqpar noeqtaq ma. Haleluya! De, aqdui-euq iqbax maqsiq dzeurlaf ngae, aqjox doer aqjox jawf arnavni kan-eu, siqnya siqnya-aer aqcawq mawrmawr-aer mr-euq taef-aer maqngeur-eu, maqmawr gar tiqghaq-iq maqsiq nya-eu khoerkhawf, Miqyaer-anr janlar-awr jawr, iqbax pyaeq jeq hageuf ngae tiqjawr, iqbax khoer mqdzer mirdzer keuvni bidzae naeqlaf-eu mae. Taqpar povkhof laf-ir. Naef saqdaq bi povkhof laf-ir mawf-a de. Nawr noeqtaq nya ma la? Nawr arnav doer-eu, nawr arnav jawf-eu, nawr smrkhoeq khoeq-eu, nawr khoer banq-eu, nawr khoer janr-eu, nawr heu lof ghae-eu khoer laer, naef saqdaq dzeurlaf ngae-euq iqbax khoer yur-awr nae aqdui-anr beuvlar de. Teumirnae ngeurma ngar beuv lof mir-a, teumirnae ngar iqbax zaq mir-a, khoerngae-aq iqbax zaq mae nawr mr ngae-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur jan-anr hageuf ngae, iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr nawr tsawrshuif tsawrshawr pyeuflar ghaq-eu, aqpar povkhof laf-ir, taqduq khof laf-ir. Aqmeq. Maqsiq tiqghaq navnav dzeurlaf-eu jeq khoer iqbax taq-euq mirnae kanteuvni guqdzaq lar-euq lof-aer lawr, shawdzaq lar-euq lof-aer jawr-a. Nuima maqsar ni yuf ngae khawf yufmav mav mawr, yufmav mav-eu maqmuiq. Arlawq, heulof ghae-eu jawr-a de. Heulof jawr nar khawfni-euq tsaqtsov-awr nae khoer-euq gharduq guiqlanq bishar-awr nae, arlawq, deuvtsaev dzae-awr nae, micaer nae deuvtsaev-euq lof-aer deuvtsaev dzae-awr nae, taqbi banq ghaq lar de. Teumirnae, aqjeq mirnae aernar, aqdui Yeqsur Kali hageuf ngae tiqjawr, aqjeq-a laer, tsawrhaq tiq ghaq Aqmeq. Byovjir-euq khoerdeuq-anr taqpar povkhof laf-ir. Javguv javmuiq khoerdeuq-anr taqpar povkhof laf-ir. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr nae yawshuif shuif-aer Miqyaer gar mrnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Ok, smr teu tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Aqjeq laer parya ya laer, ngaq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Oe, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Aqjeq laer parya ya. Ngar Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu ma. Aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq Yeqsur arpoeq bif dzeur-euq mae. Bar, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma. Aqmeq. De khoerjeq mircif khawf aer ma arlawq. Aqdaq hawr Erbav iqbax mr ngae, oeq pyawq-anr maqtsaqler nya, maqdzoer-eu jeq javlar, maqshalom-eu, maqsar-eu, maqsar-eu guirdeuv deuv-eu jeq javlar oeq pyawq-anr. Tiq, Miqyaer naeq-aer maqpar tsaq maqpar dzoerler, Miqyaer naeq-aer guirdeuv deuv jeq javlar-euq mirnae, Miqyaer-anr guv-eu mirnae, shafdawr-eu mirnae caev-euq mae. Nyiq, tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer-eu jeq, Aqdaq nae-aq Erbav-anr taq, Erbav laqkhaq caer taef laf yawf-anr iqbax taq ngae. Nawr guq mae aernar, ngar guq taef maqngeur laer, ngar guq mae, nawr jeq ghae dzaq laer pyaer-euq maqsiq lawr lawr. Aqjeq jeq laer, nawq ha jir pyaer ma laf, miqsawr yozaq-aer tiqpov-a nav nuima maqsar lar-eu jeq jav mae arlawq. Khoer aqjeq ghae-a, khoer iqbax urlar-eu ghae mae, khoer yawqha nuikhanr, yawqha dawqpae taq-eu Miqyaer naeq-aer maqdzoer taef-aer maqngeur. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq nae, tsawrhaqzaq nae tiqghaq tirghaq maqdzoer-eu jeq javlar. Nar smr jeq tiqjeq lawr. Smr jeq tiqjeq-aq, boeqboeq luvluv, haeq aqgan daeflar-awr nae, mr ngae shaqshaq zanqzanq-aer kawqpyur kawqtsar juni yamr dzaq taef-a laer, de, uqtsar uqyaer iqnan, de, El Niño, La Niña arlawq, uqyaer ircuf gui-eu, Maqngeur nar, tiqkhof navnav ircuf ardzaeq-aer myaq dzaqlaer huiq-eu mirnae, ircuf danqpymq lar mirbyav byav-eu jeq jav-eu haeq heu, yawmuiq paq-aer cawtser lef ngae-aq, tsawrhaqzaq-euq baqdanae de, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq aerma, ardzaeq, arbawr ardzaeq turdzeur maqngeur nar, aerma lavjawf lavcawv-eu kharngeur-eu jeq iqbax-euq baqdanae-euq aerma, bawle zale-eu jeq yurkhof le laer aertaq Miqyaer. Teumirnae iqbax-euq baqdanae ardanqbae aqsur ghaq-anr maqtsaq maqdzoer-a laer, Miqyaer naeq-aer nyiq jeq tiqjeq-a lawr. Tiq ghaq tirghaq nar smr jeq tiqjeq lawr. Boeqboeq luvluv jawqlaw jawrlawr-anr maqsar-eu jeq javlar aerma, jawrsar maqdov nargawr baw-eu aqjeq COVID teu khawf yawmuiq paq-aer cawtser lef ngae-aq, aqde aerma, iqbax baqda nga laer khawf mawrlar. Nar, oeqpyawq tiqpyawq-anr aqgeu ghaq naeq-aer maqdzoer-a laer, yawqha nuisar maqza-eu teu-aq, yawqha-euq lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq jav mirnae lawr. Aqjox geuf paq maqsiq-a heu-aq. Heulof janrpaq maqsiq, khoerlof janrpaq maqsiq, jawrpaq maqsiq, irpaq maqsiq, aqjox ghae paq, guirdeuv deuv-eu jeq arlawq. Haeq heu aqjeq mirnae dovlar laer maqtsaq maqdzoer-eu. Iqbax baqdanae, iqbax laer aernar tiqdawq taef-aer ya aernar, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq geuf-eu-aq aersheq. Iqbax mae. Aqmeq. Teumirnae iqbax-euq zaqkhav maqgeuf mawf nar, hae, Miqyaer-euq zaqkhav yageuf lar nga, Miqyaer-euq aerdawq yageuf lar nga. Arlawq, iqbax murjur jur-eu aernar, aerma Miqyaer nuima tsaq lof maqbi daefni, yawqha-euq nuikhanr lof-aer bi daefni gharduq mrlar mae. Teumirnae aqdui Miqyaer jawrgar uflar ngae tiqjawr aqjeq-a, heu oeq dzerdzaq naeq-aer tsaqler dzoerler lar ma, heu oeq dzerdzaq-anr shalom lar ma. Aqsurghaq naeq-aer Miqyaer naeq-aer carcaq yurdov laf shir oeq noer janr ma. Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq ma aersheq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-euq ma. Boeqboeq luvluv jawqlaw jawrlawr tsaqler dzoerler-euq ma. Yawqha yawqha tsaqler dzoerler-eu ma. Aqmeq. Shalom, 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 shalom. Heqbyaer dawq shalom aernar, aqkaq dawq-anr tsaq de. Shalom aernar, sar teu lofluf-ur laer mawf nga. Nuisar teu lofluf-ur. Nawq-eu nuima lafkhoer nuisar lov ma laq? Lov nar beu ghaq anr-eu, lov gha-eu lawr, muiq-eu lawr, jaq-eu lawr, yawlov laer nar aqjox-aer gar aer-a? Ghaq anr gar aer maqnga laq? Teumirnae shalom aernar, sarlov laer khawf aer mawf nga. Jeq teumirnae, khoerjeq zaq daefle nar, sarlov laer myanrnaeq khawf yawmuiq mir-a lawq. Nar shalom laer mae khoer, pae mir-a laq, pae mir-a laq? Ngeurmae, ngeurmae. Teumirnae khoerjeq aqcawq Sharlomor laer kur-eu teu, Sarlomor laer kur nya nga nar, aqbur deuq nar, Sarlomeq laer nga, Sarlomeq laer, Sarlomeq laer, arlawq, Sarlomeq, nuisar lov-eu, nuisar byan-eu, nuisar ghaq anr-eu laer. Teumirnae aqdui shalom zaq yapyeuf-a. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr jav gar nae tiq myanr-aq, Yahweh Shalom aer sher. Aqjeq laer aermawf-aq, nuisar Sanqpaq Miqyaer mae laer. Teumirnae yawqha gharduq khawfni-eu car de. Shalom, shalom laer car car can nuisar maqza nar, aqmeq. Nuisar zalar taef-a. Aqcawq-anr dawq ngaeqghae ngae tiqjeq noeq maqdov nar, haeq teu aernaeq-awq, shalom, shalom, shalom laer. Aerma shalom laer aernaeq ngae, Miqyaer nae tsaqler dzoerler-awq, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awq, jawqlawr jawrlawr boeqboeq luvluv arboeq armawr-anr maqbi lafghaq larni jawrsar dovlar-awq laer khawf aermawf-eu jeq pyeuf mae de. Nar, aqjeq laer, yawqha yawqha khawf, nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq taqpar javluf-anr, nuisar zaluf-ur, nuisar za-awq, nuisar anrlar-awq, nuima sarlar-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Shalom. Shalom. Ngar taef maqngeur bafdov naeq la. Shalom. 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 Aqmeq. Dawqcawq puq yawshuif heulof-aer yabae dov jeq nga arlawq. Shalom. Aqmeq. Shalom. Aqmeq. Yawmuiq mae, yawmuiq mae. Heulof-aer dawqcawq puq nar ba, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir ngae khawf maqlaeq-ir-a. Kalizaq-anr yamawr ngae khawf maqlaeq-ir-a. Nar teumirnae aqgeu jeq dawq maqngaeq nya nya laer nar Kalizaq mawrle nar heulof-aer naeq nar ghaq Shalom. Aqyawfmaf nuikhanr shir mae haeq nawr dawqcawq puq nya lar mya aqyawfmaf dawq-anr nae lawq. Kalizaq nar de. Ok. Teumirnae oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Aqjeq laer parya aer-a laer, ngar Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu ma. Ngar, nawr Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-eu mae. Aqjeq laer parya aer-a. Ngar Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq ma. Darkawq lafyaq-anr mq hawr-eu mir, iqbaxzaq hawr-eu Yawshawr Miqyaer mrmyawq par-euq mae. Bar, Yeqsur-aq, aqdui-euq iqbax yur-awr, aqdui-anr aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Uqshoe 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 khoer gui ma laq? Khoer aqjeq pyeuf nga aernar, darkawq lafyaq-anr jer, mq hawr-eu mir, iqbaxzaq hawr-eu Yawshawr Miqyaer mrmyawq par-euq mae. Teumirnae lafyaq aer sher, mrmyawq parduq pyeuf-eu mae. Yawshawr Miqyaer naeq-aer iqbaxzaq mrmyawq par-euq jawrduq mae. Miqyaer-euq yawmuiq jeq iqbaxzaq bif-awr, iqbaxzaq yawqha-euq yawdoer, yawcaf yawneuv, yawdoer yawcawv yawqjeq navluf, Miqyaer-anr bifnaeq-eu jawrduq mae. Aqmeq. Teumirnae lafyaq teu-aq, mq hawr-eu mir, iqbaxzaq hawr-eu Yawshawr Miqyaer mrmyawq parduq nga. Mrmyawq khoer aqjeq-aq, Miqyaer mrmyawq aqjeq bifnaeq laf aqdui-anr. Yawshawr jawrshar dov-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, yawmuiq yawqjeq navluf nar, aqdui mrmyawq aqjeq bifnaeq le Miqyaer-anr. Yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv maqmuiq-eu iqbax yawqjeq navluf, aqyawf-anr lafyaq khoertav bifnaeq dzeur ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui pi-anr maqcan-eu mirnae aqdui iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Lafyaq-euq baqdanae tsawrshawr pyeuflar-euq ma aer sher. Lafyaq-euq baqdanae smrmuiq muiqlar-euq ma. Smrmuiq muiq-eu aer ngae tiqjawr pyur taef-aer maqngeur-a de. Pyur khawf Miqyaer bifnaeq nya mae, aryamq tsaq ngae. Aqmeq. Aerkhawf ni haeq heu mae, lafyaq mq hawr-eu mir, iqbaxzaq hawr-eu Yawshawr Miqyaer mrmyawq parduq pyeuf-a laer taqngaer de. Lafyaq-anr hawmawr ngae nar, lafyaq teu-aq, aqdui-anr Miqyaer gaqma, gaqma bur-or, gaqma li-or, gaqma zaq-or laer tersar gurkhav duidui luf-a. Teumirnae aqdui Kalizaq lafyaq-anr taqhuiq ma nae, lafyaq taqhuiq aer-aq, lafyaq-anr uqduq tanq gar aer mae laq? Maqngeur-a, maqngeur-a. Lafyaq-anr hawmawr ngae, Miqyaer-anr uqduq bi tanq-eu laer, Miqyaer-anr bi noeqmuiq-eu, Miqyaer bi noeqpoeq-eu laer de. Aqmeq. Lafyaq teu yawpoeq mae. Aqjeq mirnae aernar, lafyaq Miqyaer nae zmq-awr nae aqdui-anr kakhof-eu keuka bipyeuf le-euq mirnae. Ok, ngaq teu tiqkawv lof par gui ma. Nawr Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae. Aqjeq laer parya aer-a laer, ngar Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq ma. Kov, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv, aqjeq laer parya aer-a laer, ngar Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu ma. Aryaq za-euq artiv, tiqkawv lof gui ma. Yaerbof yawoer-euq lafkhoer Morseq-euq saqpar saeqghawv-euq garkawv ghawqmyani boftaq-euq mae. Saqpar saeqghawv-euq lafkhoer shawr duidui-eu lawv lafkhoer ghawqshaq gaq-eu nuirmanq jav-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq-iq maqnuir haw-aq. Aqjeq mirnae aernar, lawr-eu jeq maqlawr luiv-euq mirnae, Tiq ghaq-iq maqya nuir-a, maqnuir-a, maqnuir nya arlawq. De khoerjeq sanqpaq saeqghawv-eu lafkhoer arlawq, smq lawv, khoerjeq povka nar lafkhoer nyiq lawv jav, yawshawr lawv aer sher. Shawr duidui-eu lawv. Khoerjeq shawr duidui-eu lawv-aq, dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer, zanrdawq khofdawq tserdawq boftaq-euq khaqlo terbyav nyiq byav, maqnav kaqmur dawv-anr taq-euq oeqlanq, aqloq-eu gawqyoeq, aqloq-eu gawqyoeq khoer lafmyav myav lar, bawnmq nmq lar, aryaev yaev le-euq uqgar dawv-anr taq. Nar, dawqma sarjax-eu bawqkeuv-euq khawqpymq nar, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq aer sher. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr arlawq, khoer-aq shawr duidui lawv-awr jav-awr nae aerlawq hawrkhawf Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shir ngae arlawq, yawshawr lawv hawr-eu shawr duidui lawv tawpav taq-euq saqpar lawvkaq saqpar khoer, pav uqduq-anr nae ba aqkuir keuvni pyaq-ir-awr nae aqjeq laer aermawf la aernar, aqdui-anr pan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae aqdui-anr Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi sheuq-anr naeqlaf-euq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui guiqlanq shar ngae haeq gar nuirmanq-eu maeqshi le-eu ma. Aqdui Miqyaer-anr jaceuq ngae nuirmanq-eu maeqshi le-eu jeq pyeuf ma de. Khoergar noeqmawr, yaerbof yawoer ghovshaw ngae tiqjawr aqdui mr-eu shar heu ngaeq-aer ngaeq-aer par ghovshaw dzaeqlar. Teumirnae, saqpar saeqghawv garkawv-aq, ABS kof-anr artiq byanbyan ni maeq ma de. Khoerjeq ABS smr gharduq nar arcuiv yawgor nga laer aer-awr nae-euq ABS kof-anr taef bimaeq le. Arlawq, saqpar saeqghawv garkawv, khoerjeq lawr-eu ngaq jeq aer sher. Nar yawbui shif jeq aer sher. Tiqdzer dzaq aernar, aqkaqzaq aqpoeq lawr-eu 112 poeq laer aer-eu teu-aq, yaerbof lafkhoer lawr-eu ngaq jeq, yawbui shif jeq teu nar armyavni aer dov le nya. 12 jeq laer haeq laer aer caev-a de. Teumirnae Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr mqmaq maqbyav yazir shardawv naeq-eu aer-eu-aq, haeq heulof gar aermawf-a. Aqkaqzaq jir Miqyaer-anr sharpov nga. Nar Miqyaer-anr sharpov-eu lafkhoer aerma, haeq Miqyaer-euq dawq maqya siqnya-euq mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya gaqdan-euq mirnae, arlawq, khoerjeq-aer pyeuf-ir nae maqngeur lawnmr ma. Arlawq, haeq gar ba tiqkawv lof gui ma, ba tiq nyiq smr. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu dawq-aq, heudawq mae. Mrluiv jir-euq ma. Aqjeq aqgeu dawq-a laer? Mrluiv jir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur safcaev ngae heudawq ngaeqshaq shaq-awr nae safcaev-euq mae de. Mrluiv jir-euq ma aernar, kakhof naeq jir-euq ma, arpoeq bif jir-euq ma, dzirdzov tsoeq jir-eu ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, iqbax-eu gharduq dzirdzov tsoeq jir-awr nae, iqbax-eu gharduq aqyawf mrshawr jir naeqlaf-awr, lawrbyan jir naeqlaf-eu mae. Haleluya! Yeqsur mrluiv jir-euq mirnae aer sher. Ngar kakhof-eu jeq zani maqya mr-a. Ngar jan-awr nae hageuf nar ghaq ma. Aqmeq. Daef tiq khoerjeq saflar kakhof-eu jeq zani gharduq-aq, aqdui tsawrhaqzaq tiqjeq maqya janr-a de. Yeqsur nae mrluiv jir-euq mirnae. Aqmeq. Nar kakhof-eu jeq zani tiqjeq paq ya mr-a laer aernar, aqjeq laer aermawf-a? Yeqsur maqmr luiv-aq siq laer aermawf-eu khoer-aq, or, เป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าอย่างรุนแรง Daef teumirnae, saflar kakhof-eu jeq zani-aq, tsawrhaqzaq tiqjeq maqjanr nya, tiqjeq maqya janr-a. Aer, yawmuiq jeq maqya mr-a laf-awr nae, kakhof-eu jeq zani le maqngeur-a. Kalizaq yawmuiq jeq ya mr mae laq aernar, kakhof-eu jeq za-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq nga laer bimawr lar-eu, yawshaef bya-eu gharduq yawmuiq yabi dovlar-eu mae. Aqmeq. Khoer-aq, kakhof-eu jeq zani maqngeur, saflar kakhof-eu jeq zani maqngeur, mrpoeq lafsawq zani gharduq yawmuiq jeq ya mr-eu mae. Aqmeq. Daef teumirnae, Yeqsur nae mrluiv jir-euq mae, kakhof-eu jeq, saflar kakhof-eu jeq gharduq-aq, ca tiqkawv lof gui ma. Sanqpaq Yeqsur nae lawr-eu gar mrluiv-euq mae. Aqdui shawr duidui lawr-anr urler nyalar-euq ma. Tiqpov par aer ma. Sanqpaq Yeqsur nae lawr-eu gar mrluiv-euq mirnae, aqdui shawr duidui-eu lawr-anr urler nyalar-euq ma. Da, Yeqsur Kali nuir-eu mirnae, aqdui khawf nuir nya-eu mae. Aqyawf naeq-aer bi nuir naeqlaf-euq mae. Aqdui nuirmanq-anr nuirluf-eu mirnae, shaqzanq nargawr hawr-eu naef Saqdaq-euq khoertav baoq hawr-eu aryaq jav-eu ma. Far, nuir-eu-aq, ghaqnaq naq-eu khawf ngeur-eu mae. Ghaqnaq za-anr nae taef-aer yawf-awr can-eu, mr-awr shar-eu, cantae lar-eu mae. Heu-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer-euq nuinoeq mae. Miqyaer Aqdaq-anr bae ghaq-eu nar, ghaqnaq naq-eu arnan keuvle-euq mae. Arlawq, teumirnae aqdui nymq-mr-aq, shawr duidui-eu lawv-anr saflar paw de. Erpersu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mqtav mirkhanq-anr nuirluf ma, dzoeqluf ma, ghaqnaq za-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Heu khawf dawqtsuif zawr naf-a arlawq. Aerkhawf iqnan aryamq teu nar maqjav mirnae, haegar 6-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv aqjeq laer parya ya laer, ngar Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu ma. Aryaq za-euq artiv. 7-anr tiqkawv lof gui ma. Nawr-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Aqjeq laer parya ya laer, ngar Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq ma. Daefluf-awr baoq huiq-eu Miqyaer nawq-anr siqnya-awr gaq-eu taef-aer maqngeur-a. Mqbae mirbae bae-euq maqbae-euq minav-aer nawq-anr tser-euq mae. Heu-aq, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 4 lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae arlawq. Mqmir maqbae-euq minav-aer Miqyaer nawq-anr tserdov taq-euq mae, aqdui-anr tserdov taq-euq mae laer. Bar, heu-aq, aqdui tiqjeq-iq maqnoeq nya maqmr nya ngae nae tser naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae nae aqyawf aqdui-anr tser laf-awr aqdui gharduq shirdan naeqlaf-eu mae. Car, tsawrhaqzaq tiqjeq paq-anr tser ngae, yawqha-anr muiqlar-eu jeq aqjeq aqjov-aer muiqlar-eu nga laer tser-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr tser-eu mae. Arlawq, aqdui tsawrhaqzaq tser nar, ngar tser geuf nar ngaq-anr aqjeq muiq nga laer tser-a. Aerkhawf, Miqyaer-aq dawrnaq-aer jav nga arlawq. Ngar heughaq-anr tser nar heughaq-anr aqjeq muiqler nga laer aqdui-anr muiqlarni aqdui-anr tser naeqlaf. Aqmeq. De, aergar 7-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Nawr-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Aqjeq laer parya ya laer, ngar Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq ma. Jir ma, jir ma, yawnya nga. Jir ma de. Ok, 8-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aqjeq laer parya ya. Miqyaer ngaq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Tiqkawv lof gui ma. Miqyaer nawq-anr sheuqcu ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-awr, nawq-anr jeqbir of-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni gui ma. Aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq mae laer muiq-eu saflar aqdui-euq aer sarkir kamq-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ngeur-eu nar, ir of-eu tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer aqdui aqyawf naeq-aer shaqzanq daq nar, aqdui khawf Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Bar, iqnan mirkhanq-eu zanr-anr tsaqni zaq ciq jeq pyeuflar tir. Ciqcur-euq aqma aqda-euq arjeuq arca yageuf-eu mae. Nyiq, dzeurlaf ngae-euq aqma aqda zaq maqpar yacaw-a. Smr, ciqcur-euq aqma aqda-euq jeqbir of-eu mae. Oe, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, heu-anr dur-eu mae. Haleluya! De, teumirnae aqdui tsawrjeuq par ma. Naef-eu arjeuq maqpar ngeur ma. Miqyaer-euq arjeuq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Nar naef aqdui-anr maqpar ya caw lar. Haleluya! Aqyawf zaq laer maqpar ya tsaq lar. Aqmeq. Aqsurghaq zaq pyeuf-eu mirnae, nar aqsurghaq-euq jeqbir za laq. Haleluya! Teumirnae Miqyaer-euq kharngeur-eu jeq aqdui-euq pyeuflar shaw-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar mirnae, aqyawf aqdui-anr ciqcur-awr sheuqcu naeqlaf-eu mirnae. Aqmeq. Teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq pyeufghae shaevdzeuf, Yeqsur Kali-euq pyeufghae shaevdzeuf bidov larluf ma laq? Miqyaer nawq-eu lafkhoer gar bimr-awr nae Kali-euq pyeufghae shaevdzeuf ngaeq-aer nar ngaeq-aer bidov lar-awq. Arlawq, ca tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqdui-anr tsawrmyanr yawshuif bifnaeq laf-awr, dzeurlaf ngae-euq Aqda-euq baoq lavcawv-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer bijawr lar naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Tiq hmq par gui ma siq arlawq gar. Yaef teu tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aqjeq laer parya aer-a laer, Miqyaer ngaq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar naeq mae. Ghoe, Miqyaer nawq-anr hageuf-eu mae. Aqjeq laer parya aer-a, Miqyaer ngaq-anr hageuf-eu mae. Byov-ir-euq zaqyo-anr Aqda hageuf-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Aqda aqyawf-euq zaqyo-anr hawmawr-awr, ghawqshaq gaq-awr, caevghae-awr, byarcuf-awr, maeqshaw shaw-euq uqtaf, paerkhanq, lafbae, saeqnawv, yawbui bif-euq mae. Haleluya! Aqda aqyawf-euq zaq-anr hawmawr-awr, ghawqshaq gaq-awr, caevghae-awr, byarcuf-awr, maeqshaw shaw-awr nae hageuf-eu taf nar, paerkhanq paerma bidm-awr, saeqnawv yawshuif binawq-awr, lafbae nyaefbae naeq-awr nae yawbui buima bui-euq lof-aer, Aqda Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-awr, arlawq, mqtav mirkhanq-anr byov-ir-euq tiq ghaq ghoflar-eu gar laqkhaq caer duidui-eu mae laer yaerbof lafkhoer yagui mawr-eu mae. Aqmeq. Bar tiqkawv lof gui ma. Daqbir khawf aqyawf laeq-ir-euq baqdanae Miqyaer-anr nae maqcaev byov-aer, Miqyaer jawr-eu gar caevkhof lef-euq mae. Car, nawr yawqha-aer yawqha Miqyaer haw-eu lof-aer hawluf ma laq? De, aqkar nar aqdui aqcawq haw-eu lof-aer maqngeur, mirtsaq haw-eu lof-aer maqngeur, naef saqdaq haw-eu lof-aer maqngeur, dzeurlaf ngae yawqhar yawqha haw-eu lof-aer maqngeur, Miqyaer haw-eu lof-aer hawnya lar kar-euq. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr hawpoeq-awr nae, nawr-aq ngar zawr gaq-eu, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaqma laer aqyawf aerluf-awr hawluf mae de. Teumirnae ghoe-anr tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Miqyaer nawq-anr hageuf-eu mae. Aqjeq laer parya aer-a laer, tur naeqlaf sher tiqpov. Aqda-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq duidui ma haeq. Mrshawq ngamaf tiqkawv lof-aer Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq-awr nae yawdaef daef-eu heu, arnavni muiq-eu nga, arnavni poeq-eu nga laer, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr hageuf naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr sheuqcu ciqcu naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr tsirtsaq tsov-awr tserdov naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr Yeqsur Kali naeq-aer mqtav nuirmanq-anr bi nuir naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nawr ngaq ha-anr Kali-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tsawrshawr tsawrshuif bipyeuf lar naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr ngaq ha-anr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nae, Miqyaer naeq-aer shalom taef-aer maqngeur. Tiq ghaq tirghaq shalom, jawqlawr jawrlawr boeqboeq luvluv-anr shalom, yawqha-euq nuima-anr lafkhoer shalom biza naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha-anr mrshawr naeqlaf-awr nae tsawrshuif tsawrshawr bipyeuf lar naeqlaf-eu Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma de. Nawr ngaq ha-anr zawrkhav-eu zawrpoeq-eu arpoeq bif-awr, Yeqsur Kali-euq daefzir, Yeqsur Kali-euq shiq nae ngaq ha-anr zeurkhof naeqlaf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr ngaq ha-anr gaq-eu mirnae, heudeuq ngaq ha siqduq-awr nae zifnya ni, ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq-awr nae daefnya ni, zifnya ni, aqyawf ghaq-anr yawf yawshawr saflar maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae, yawqhar yawqha Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-awr nuima zifdan ni nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer khaqduq ni daefnya ni cawba naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma mae arlawq. Mae tiqkhaer larkhaeq taef-aer garnyir ir-awr nae yawkawr ghoflar-awr nae-euq par dzawr tawflar ma arlawq. Saqlor argaq oekeuv ngaq khawf tov arcuiv cuiv.